Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP. Parlamentu Nasionál liuhusi bankada lima iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál ohin halo reuniaun plenária estraordinária hodi halo diskusaun no votasaun jeneralidade ba projetu lei númeru 10/6/3A, kona-ba rejime jurídiku seguransa sosiál titulares ba órgaun soberania, no projetu lei númeru 11/6/3A, kona-ba revoga pensaun mensál vitalísia ba deputadus no eis-titulares órgaun soberania no outras providéncias. Maluk sira, hanesan iha segunda-feira liubá ita akompaña ona diskusaun ba rezolusaun husi bankada lima iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál hodi aprova rezolusaun ho votus unanimidade kona-ba debate urjénsia ba projetu lei pensaun vitalísia. No ohin hahú halo diskusaun iha plenária Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña diskusaun jeneralidade ba projetu lei pensaun vitalísia iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál. 95 deputados, ita iha quórum deliberativu. Atu hato'o katak ita-nia reuniaun plenária estraordinária, deskulpa, de quinta-feira, 25 de setembro de 2025, ita la iha períodu de antes da ordem do dia, o úniku agenda de hoje é discussão e votação na generalidade dos projetos números 10/6 terceira, regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania, e número 11/6 terceira, revoga a pensão mensal vitalícia dos deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania e de outras providências. Ne'ebé, ha'u husu ba señora sekretária, mas sekretária la iha ne'e. Mas ita komu la iha nein matéria ida para atu hato'o, señora sekretária halo favór tuur iha ne'e, para em caso de necessidade. Como proponentes são os deputados, ne'ebé ha'u fó kedas ba leitura dos relatórios, ha'u husu uluk ba proponentes do projeto de lei número 10/6 terceira, regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Halo favór. Ha'u konvida relatór ho prezidente da Comissão A. Bom dia a todos. Obrigadu ba biban ne'ebé Señora Prezidente Parlamentu Nasionál providensia mai ami Komisaun A, ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa, hodi hala'o ami-nia knaar téknika, jurídika, no ikus mai politikamente hodi mai relata iha uma fukun ida-ne'e nia laran. Antes atu ha'u hahú, ami-nia respeitu ba Prezidente, Vise-Prezidente, no komponentes meza Parlamentu Nasionál, distintus deputadas e deputadus ne'ebé reprezenta povu Timor-Leste iha Kaza Magna ida-ne'e, povu timorense iha estranjeiru no rai-laran. Nune'e mós ba maluk tomak ne'ebé hola parte direta iha uma fukun ka resintu parlamentár. Nune'e mós ba sosiedade tomak ne'ebé oras ne'e daudaun sintoniza hela no akompaña hela Komisaun A nia lian, liuhusi kanál rádiu no televizaun Parlamentu Nasionál, ami-nia respeitu hakru'uk no saudações fraternais. Iha ne'e, ho kualidade hanesan Vise-Prezidente ba Komisaun A, ami reprezenta Prezidente Komisaun A, Doutór Patrocínio Fernandes dos Reis, halo no hala'o knaar tuir de'it ajenda númeru 176 barra sexta Romeu terceira. Reuniaun plenária estraordinária ba loron kinta, datadu 25 de setembro, tinan 2025, hodi hato'o hela relatóriu no paresér iha plenária ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u, António Verdial de Sousa Gama, Vise-Prezidente Komisaun A, husi bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan. Relatores na'in-rua maka hanesan distintu deputadu Abílio Quintão, membru Komisaun A, husi bankada Fretilin. Relatór ba projetu lei númeru 10 barra sexta Romeu terceira, kona-ba regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Nune'e mós distintu deputadu Albino da Silva, sekretáriu ba meza Komisaun A, husi bankada CNRT. Relatór ba relativo à apreciação do projeto de lei número 11 barra sexta Romeu terceira, que revoga a pensão mensal vitalícia dos deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania e dá outras providências. Habadak tempu, ha'u entrega direta ba relatór ba PJL númeru 10 barra sexta Romeu terceira, distintu deputadu Abílio Quintão, tem a palavra, por favor. Obrigadu ba Prezidente. Projetu de lei númeru 10 barra sexta terceira, regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Relatóriu i paresér. Primeiru relatóriu. Um, entrada, anúnsiu, admisaun i baixa à komisaun. Dois, designação do relator. Três, breve descrição da proposta de lei. Quatro, audiências públicas. Segundo, conclusões. Terceiro, recomendações. Quarto, parecer. Quinto, aprovação do relatório. Primeiru relatóriu. Um, entrada, anúnsiu, admisaun i baixa à komisaun. O projeto de lei deu entrada no Parlamento no dia 17 de setembro de 2025, quarta-feira. Foi admitida por despacho datado de 18 de setembro de 2025, quinta-feira. Baixou à comissão para elaboração de parecer sobre o pedido para ser processado com urgência nos termos do artigo 97º do Regimento do Parlamento Nacional. O parecer da comissão foi apresentado no plenário no dia 19 de setembro de 2025, sexta-feira. No mesmo dia, o plenário debateu e votou favoravelmente o pedido de urgência. No mesmo dia, 19 de setembro de 2025, baixou a esta comissão, desta feita para elaboração de relatório e parecer nos termos do disposto no artigo 101º do Regimento do Parlamento Nacional. Foi concedido à comissão um prazo de 3 dias. Dois, designação do relator. Foi designado relator o senhor deputado Abílio Quintão, da bancada da Fretilin. Três, breve descrição da proposta de lei. 3.1. Quanto ao seu âmbito subjetivo, a proposta de lei abrange todos os membros dos órgãos de soberania, artigo 2º. 3.2. Na parte em que trata do regime de segurança social, o projeto de lei A determina que os membros dos órgãos de soberania estão sujeitos a todas as obrigações e usufruem de todos os direitos decorrentes da Lei número 12/2016, de 14 de novembro, que dispõe sobre o regime geral de segurança social contributiva, artigo 3º. B, estabelece que os membros dos órgãos de soberania que não recebem pensão mensal nem beneficiam do regime geral de segurança social contributiva poderão beneficiar do regime transitório de segurança social para funcionários públicos, aprovado pela Lei número 6/2012, de 29 de fevereiro, artigo 4º. C, estipula que a pensão mensal dos membros dos órgãos de soberania não podem ser acumulada com as pensões de velhice, incapacidade ou sobrevivência do regime geral de segurança social contributiva, artigo 5º. D, determina que os benefícios de pensão mensal, quando desempenham uma atividade profissional remunerada, devem contribuir para a segurança social, artigo 6º. 3.3. Noutra parte, o projeto da lei, A, revoga a Lei da Pensão dos Deputados, aprovado pela Lei número 7/2017, de 26 de abril. B, revoga as disposições legais sobre o direito da pensão mensal e ao subsídio de reintegração constantes do Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania, aprovada pela Lei número 7/2007, de 25 de julho, alterada e mandado republicar pela Lei número 7/2017. 3.4. Como fundamentação, os proponentes chamam à colação o artigo 56º da Constituição da República, que dispõe sobre o direito de todos os cidadãos à segurança e à assistência social, dizendo, na exposição de motivos, que a atribuição de uma pensão vitalícia aos titulares dos órgãos de soberania ameaça a exigência de tratamento igualitário perante a lei e põe em causa o cumprimento de princípios de justa repartição dos encargos e benefícios públicos. Acrescentam que consideram uma prioridade a integração desse regime legal excepcional no regime geral de proteção social, oferecendo a todos os cidadãos pelo regime normal de segurança social. 4. Audiências públicas. As audiências públicas tiveram lugar no dia 23 de setembro de 2025. Foram convidadas as seguintes personalidades e organizações: os proponentes da iniciativa através das bancadas parlamentares da Fretilin e do PLP, os seguintes ex-titulares dos órgãos de soberania: ex-presidente da República, senhor Francisco Guterres Lú-Olo, ex-presidente da República, senhor Taur Matan Ruak, ex-presidente do Parlamento Nacional, senhor Vicente da Silva Guterres, ex-primeiro-ministro, senhor Mari bin Hammudi Alkatiri, ex-primeiro-ministro, senhor Kay Rala Xanana Gusmão, ex-presidente do Tribunal de Recurso, senhor Deolindo dos Santos, e Associação dos Antigos Deputados, o Governo, as organizações da sociedade civil, Judicial System Monitoring Program, JSMP, e Associação HAK. Os académicos, através da Universidade Nacional Timor Lorosa'e e da Universidade da Paz, na pessoa dos seus respetivos reitores. A seguir apresentamos um resumo dos principais contributos. Os proponentes: estiveram presentes em representação dos proponentes as deputadas Nurima Ribeiro Alkatiri e Maria Angélica Sarmento, do Partido Fretilin, e Maria Angelina Sarmento, do Partido PLP. Nurima Ribeiro Alkatiri. referiu as bases constitucionais em que assentou a elaboração do projeto de lei como sendo o artigo 56º, segurança social para todos, e artigo 16º, princípio da igualdade. Em termos políticos e sociais, a motivação mais imediata advém de constante exigência e das retiradas críticas da sociedade sobre a pensão vitalícia dos membros dos órgãos de soberania. Indicou com, aliás, já vem exposição de motivos respectivo, a iniciativa legislativa pretende: um, cessar o privilégio que constitui a manutenção das pensões vitalícias com o regime especial à margem do regime geral de segurança social. Dois, valorização carreira contributiva na medida em que os membros dos órgãos de soberania também devem contribuir para a segurança social, beneficiando das respectivas prestações. Três, salvaguardar a situação já constituídas em obediência ao princípio da não retroatividade das leis e da segurança jurídica. Afirmou que o projeto de lei visa acabar com os privilégios e as desigualdades e promover a justiça social. Acrescentou ainda que os proponentes esperam que se possa, ao longo do processo legislativo, melhorar e completar o que estiver em falta no presente projeto. Acima de tudo, apelam a que possa haver uma concertação com os proponentes de outra iniciativa legislativa, PGL número 11/Sexta Terceira, de modo a que se possa chegar a um texto substitutivo com o apoio de todas as bancadas parlamentares. Foi entregue à comissão uma apresentação escrita que se junta ao presente relatório, anexo primeiro. Maria Angelina Sarmento. Esta iniciativa enquadra-se numa perspetiva mais alargada do nosso partido e promover maior justiça social e reduzir as desigualdades, e não se limita apenas a esta matéria das pensões vitalícias. A integração dos membros dos órgãos de soberania no sistema da segurança social é a solução mais acertada e reflete um princípio universalmente aplicado em muitos países do mundo. O nosso projeto preocupa-se com a segurança jurídica e certeza jurídica, isto é, um pressuposto da confiança dos cidadãos no comportamento do Estado quando este age em sede de regulação das relações sociais. Foi entregue à comissão uma apresentação escrita que se junta ao presente relatório, anexo segundo. Os ex-titulares dos órgãos de soberania e Associação dos Antigos Deputados. Estiveram presentes o ex-presidente do Tribunal de Recurso, senhor Deolindo dos Santos, e a Associação dos Antigos Deputados, representados pelos ex-deputados e professores Alexandre Corte Real, na qualidade de presidente da associação, e Vicente Soares Faria, na qualidade de secretário-geral da associação. Ex-presidente do Tribunal de Recurso, senhor Juiz Deolindo dos Santos, pronunciou-se dizendo o seguinte: que, contribuindo para a segurança social durante o exercício do seu mandato, os ex-titulares e ex-membros dos órgãos de soberania deveriam receber alguns benefícios. Que, da mesma maneira que precisamos profissionais tecnicamente competentes, assim também precisamos de políticos bem preparados que tenham a capacidade de compreender as questões sobre que têm de decidir, reduzindo a enorme dependência dos assessores. Associação dos Antigos Deputados. Elaboraram um parecer que entregaram à comissão. Disseram que o parecer aborda os impactos jurídicos, políticos, sociais e econômicos, focando a análise nos problemas jurídicos de ambos os projetos de lei, o impacto que têm sobre leis em vigor e que se relacionam com as seguintes questões. O acórdão do Tribunal de Recurso de 2017 sobre a pensão vitalícia em matéria de fiscalização da constitucionalidade da lei aprovada em 2017, que declara não houver inconstitucionalidade da lei número 7/2017, de 26 de abril. Princípio de direito adquirido. Princípio da não retroatividade das leis e o princípio da segurança jurídica. Os limites constitucionais das restrições aos direitos, liberdades e garantias, artigo 24º da Constituição da República. O governo. Não houve audiência porque o governo não se fez representar. As organizações da sociedade civil e os académicos. Estiveram presentes o GSMP, representado pela sua diretora, senhora Ana Paula Marçal, a Associação HAK, representado pelo seu diretor executivo, o senhor Feliciano da Costa Araújo. A Universidade de Timor Lorosa'e, representado pelo seu reitor, o professor doutor João Soares Martins. A Universidade da Paz, representado pelo pró-reitor para assuntos do Conselho da UNPAZ, senhor Padre Manuel Pinto, SDB. Pronunciaram-se nos seguintes termos. A Universidade Timor Lorosa'e. A nossa democracia florescente assenta também no exercício das liberdades de expressão e manifestação. A reação do Parlamento através destas iniciativas é um sinal de permeação e da interação do Parlamento com a sociedade civil. Extinguindo a pensão vitalícia, haverá que assegurar direitos equivalentes atribuídos a demais servidores do Estado, polícia e Forças Armadas em pensão e demais meios de proteção social previstos no sistema de segurança social. A pensão vitalícia, nos termos em que foi desenhada, importa enormes custos financeiros para o Estado, na medida em que os ex-membros dos órgãos de soberania são muitos e o número cresce de cada 5 anos. Respondendo a uma questão dos deputados, afirmou que, se a lei não revogar, deixando, portanto, de fora os ex-deputados, então não fará justiça no tratamento os atuais e futuros deputados, pois aqueles não serão atingidos pelas consequências da nova lei. Afirmou que entende que não deve ser retiradas totalmente as outras regalias. Deu como exemplo a escolta dos ex-titulares, mas que o número de elementos de escolta poderia ser reduzido, considerando ainda que não somos um país sob risco de terrorismo. A Universidade da Paz afirmou que a contribuição da UNPAZ tem por um pano fundo uma análise baseada nos princípios da justiça social, destacando o impacto destas medidas no equilíbrio fiscal, equidade social, na legitimidade das instituições democráticas. Além disso, procura oferecer recomendações práticas que conciliem a eficiência administrativa, a responsabilidade política e a prevenção dos direitos adquiridos, sempre na luz dos princípios constitucionais e das boas práticas de governança. Na sua análise, destaca a dimensão académica, a dimensão social, a dimensão política. Na dimensão académica, destaca um princípio constitucional de justiça social e solidariedade do artigo 6º da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, o qual não se coaduna com a consagração de privilégios excessivos diante a realidade socioeconómica do povo, a falta de infraestruturas, miséria da qualidade da educação, falta de medicamentos, etcétera. Na dimensão social, visto como Timor-Leste enfrenta índices de pobreza, desemprego juvenil, fraca qualidade de serviços básicos, saúde, educação, infraestruturas. Neste contexto, a aquisição de viaturas luxuosas e manutenção de pensões vitalícias representam um contraste ético e social com a vida quotidiana dos cidadãos. Devem considerar que a pensão vitalícia deve ser extinta, porque medidas de privilégio perpetuam uma cultura de desigualdade entre governantes e governados, o que gera frustração e distancia o povo das instituições. Façamos apenas uma comparação entre o valor da pensão vitalícia atribuída a quem serviu apenas uns poucos anos com a pensão baixíssima de um professor que trabalha uns 40 ou 50 anos. Tratando a dimensão política, afirmam que a classe política deve dar o exemplo em contenção e responsabilidade fiscal. A persistência em manter regalias desnecessárias enfraquece a confiança do povo no Parlamento. Devemos considerar que o exercício das funções públicas deve ser visto como um serviço a favor do país, de sacrifício e de entrega à causa pública, e não um lugar para usufruir de privilégios. A pensão vitalícia, tal como atualmente concedida, não reflete os princípios de justiça, proporcionalidade e solidariedade social. Num país em que a maioria da população vive abaixo da linha de pobreza, é insustentável garantir benefícios vitalícios a um grupo restrito. Assim, a revogação destes privilégios não é apenas medida de contenção financeira, mas também de reforma ética da política nacional. Afirmaram ser a favor das iniciativas, as quais uma prova de que o Parlamento é sensível ao apelo dos cidadãos. Sobre o título do PGL número 10/Sexta Terceira, entendam, podia refletir melhor o seu conteúdo e é a revogação ou extinção de pensão vitalícia, como acontece no PGL número 11/Sexta Terceira. Referiu-se à necessidade de acautelar o princípio da segurança jurídica, invocou igualmente o artigo 24º da Constituição da República Democrática de Timor-Leste sobre os limites às leis restritivas, os direitos e liberdades. Enfatizou que quaisquer que sejam as soluções concretas, não podemos perder à vista o respeito pelos princípios do Estado de Direito Democrático, pese embora as reivindicações dos cidadãos. Disse que a nossa Constituição consagra já em si os princípios que espelham a sua filosofia de uma Constituição defensora da justiça social, de igualdade da solidariedade social e da prestação dos direitos individuais. Compreendendo isto, devemos guiar-nos para esses princípios na feitura das nossas leis. Respondendo a uma questão dos deputados, reiterou a necessidade de se observar os princípios da não retroatividade das leis e do direito adquirido. A Associação HAK apresentou os seguintes comentários. Começou por congratular-se a fazer um apelo aos mecanismos de diálogo Nahe Bitibot que devemos continuar a promover. Afirmou que a sua análise se baseia em alguns princípios como sustentabilidade financeira e equidade fiscal, princípio constitucional da igualdade social, princípio constitucional da responsabilidade fiscal. Entendem que as iniciativas de extinguir a pensão vitalícia é necessária porque atende às exigências dos princípios acima mencionados e das exigências da sociedade civil de há muitos anos. Apela que se examine bem as consequências da aprovação dos projetos, designadamente o seu efeito retroativo e a impacto financeiro na vida das pessoas afetadas, como, por exemplo, em relação aos seus compromissos financeiros com os bancos. A extinção da pensão vitalícia ficará como um facto marcante e louvável desta legislatura. Segundo, conclusão. Um, pensamos que pode dizer com elevado grau de segurança que, subjacente ao que vem dito na exposição de motivos e nas disposições legais do projeto de lei, está o raciocínio de que, havendo um regime geral de segurança social que se aplica igualmente aos membros dos órgãos de soberania, não se justifica a atribuição da pensão vitalícia, visto pelos proponentes como um regime excepcional. Dois, não há dúvidas de que, de facto, o regime contributivo de segurança social, criado em 2006 através da Lei número 12/2016, de 14 de novembro, é extensivo aos membros dos órgãos de soberania, como claramente se dispõe no seu artigo 17º, âmbito pessoal. Três, sendo verdade também que desde o início da implementação desse regime, os membros dos órgãos de soberania pagam as contribuições e gozam do direito de prestação nele previstos. Quatro, consequentemente, já não se poderá afirmar que seja a presente iniciativa da lei a introduzir a aplicação dos membros dos órgãos de soberania ao regime geral de proteção social, como se faz no projeto de preâmbulo, segunda parte do primeiro parágrafo, e, em coerência com esta conclusão, terá que admitir-se que os números 1 e 2 do artigo 3º são redundantes, na medida em que apenas vêm repetir o que já está disposto no regime contributivo de segurança social, Lei número 12/2016. Concedemos, embora, que quod nundat non nocet, o que está a mais não prejudica. Cinco, quanto ao artigo 6º, parece não se tratar um regime transitório. Pensamos que devemos ajustar a sua epígrafe. Este artigo trata das hipóteses de exercício de uma atividade profissional remunerada por parte de um beneficiário de pensão vitalícia. Seis, devemos ponderar a adequabilidade de inserção no artigo 8º da matéria tratada nos números 2 e 3, uma vez que este artigo é destinada e entrada em vigor da lei, enquanto a matéria tratada naqueles números constitui antes de uma norma sobre os limites das disposições revogatórias. Terceiro, recomendações. A Comissão de Assuntos Constitucionais e Justiça recomenda que, na fase de debate e votação na especialidade, sejam consideradas as seguintes intervenções. Um, se proceda ao ajustamento do texto do preâmbulo nos termos em que foi indicado nas conclusões. Dois, se pondere a transição da matéria do número 3 do artigo 3º, direitos e obrigações, para o artigo 7º, na medida em que nos parece constituir uma exceção à norma deste último artigo. Três, se proceda ao ajustamento da epígrafe do artigo 6º, fazendo refletir nela a matéria que constitui o seu conteúdo. Quatro, que se proceda à mudança da matéria tratada nos números 2 e 3 do artigo 8º, entrada em vigor, para o artigo 7º, pelas mesmas razões apresentadas no número 2 acima. Quarto parecer. Um, consubstanciado no que vem dito nas conclusões, é parecer desta comissão, pois, que a presente proposta de lei, vindo a ser agendada para discussão e votação na generalidade, deverá merecer a aprovação do plenário, porque não se verifica nenhuma causa em matéria dos princípios e sistema adotados na proposta de lei que pudesse ser invocada para conduzir à sua rejeição na votação na generalidade. Dois, sendo aprovado na generalidade, deverá baixar à comissão para o debate e votação na especialidade para permitir que se trabalhe de modo ponderado sobre alterações e introduzir as propostas de lei. Quinto, aprovação do relatório. Um, a comissão observou a feitura do presente relatório, as disposições do artigo 34º do Regimento do Parlamento Nacional, designadamente o seu número 1, quanto ao conteúdo, o número 2, quanto ao formulário, o número 4, quanto à responsabilidade pelo conteúdo e o número 5, quanto à matéria do relatório que pode ser objeto da alteração e votação. Dois, o relatório e parecer foi discutida e votada na comissão na reunião do dia 24 de setembro de 2025, quarta-feira, tendo sido aprovado com nove votos a favor, zero votos contra e zero abstenções. Dili, sede do Parlamento Nacional, 24 de setembro de 2025. O relator, Abílio Quintão, o presidente da comissão, Patrocínio Fernandes dos Reis. Obrigado, presidente. Muitíssimo obrigado, distintu deputadu ne'ebé halo tiha ona leitura ba PGL número 10 barra sesta Romeu terceira. No husu, distintu deputadu, ita-boot bele fila fali uitoan nia fatin, halo favór. Tuirmai, entaun ha'u konvida kedas distintu deputadu relatór daruak atu hakat mai iha meza ne'ebé bele ezerse knaar hodi hala'o leitura ba ita-nia relatóriu no paresér. Distintu deputadu tem a palavra, por favor. Muito obrigado, Presidente. E bom dia a todos. Relatório e parecer relativo à apreciação inicial do projeto de lei número 11 barra sesta terceira, que revoga a pensão mensal vitalícia dos deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania e de outras providências. Primeiro, introdução. O projeto de lei número 11/63ª, que revoga a pensão mensal vitalícia dos deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania e de outras providências, deu entrada na mesa do Parlamento Nacional no dia 19 de setembro de 2025, tendo sido preparado a nota de admissibilidade da DIPLEN número 40/2025/DIPLEN, no dia 19 de setembro de 2025, tendo baixado à Comissão dos Assuntos Constitucionais e Justiça para apreciação preliminar no prazo de 3 dias úteis a contar do dia 22 de setembro de 2025. Segundo, designação do relator. Foi designado como relator o distinto deputado Albino da Silva. Terceiro, considerações gerais. A República Democrática de Timor-Leste é um Estado de direito democrático, soberano, independente e unitário, baseado na vontade popular e no respeito pela dignidade humana. São órgãos de soberania o Presidente da República, o Parlamento Nacional, o Governo e os tribunais. Nos termos do artigo 92 da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, o Parlamento Nacional é o órgão de soberania da República Democrática de Timor-Leste, representativo de todos os cidadãos timorenses, com poderes legislativos, de fiscalização e de decisão política. Nos termos do artigo 93 da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, o Parlamento Nacional é eleito por sufrágio universal, livre, direto, igual, secreto e pessoal, e é constituído por um mínimo de 52 deputados e um máximo de 65 deputados, com um mandato de 5 anos. A Lei número 5/2004, de 5 de maio, aprovou o Estatuto dos Deputados, regulando os direitos, deveres e garantias, incompatibilidades, imunidades, regalias e condições do exercício do mandato dos deputados do Parlamento Nacional, consagrando no artigo 22 o direito a uma pensão mensal vitalícia regulada por lei própria. A Lei número 1/2007, de 18 de janeiro, viria a aprovar a pensão mensal vitalícia dos deputados e outras regalias. A Lei número 1/2007, de 18 de janeiro, viria a ser alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, que aprovou uma nova versão da lei sobre pensão dos deputados. Na sequência, a Lei número 7/2007, de 25 de julho, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, que aprovou o Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania, criou ainda pensões vitalícias para os ex-titulares dos órgãos de soberania e outras regalias. O artigo 15A criou o direito do Presidente da República a receber, após o termo do mandato, uma pensão mensal vitalícia correspondente a 100% do seu vencimento base, sem inclusão dos abonos complementares ou extraordinários, adquirida imediatamente após a cessação das funções. O artigo 15B cria a pensão por incapacidade física ou psíquica resultante do exercício do cargo de Presidente da República, atribuindo o subsídio mensal igual a 100% do seu vencimento base, acumulável com a pensão mensal do Presidente da República. Nos termos do artigo 16A, é atribuída ao ex-presidente do Parlamento Nacional e ex-primeiros-ministros a pensão mensal de 90% do vencimento base após mandato de 5 anos seguidos ou interpolados. É atribuído o mesmo benefício ao presidente do Supremo Tribunal de Justiça, atualmente presidente do Tribunal de Recurso, após 4 anos de mandato, excluindo-se em ambos os casos para o cálculo da pensão os abonos e subsídios. O artigo 17 Atribui um, em caso de morte em exercício aos ex-titulares, ao cônjuge, filhos menores ou incapazes, ou ascendentes, a pensão de sobrevivência de 75% da pensão que o titular teria direito. A pensão de sobrevivência extingue-se com o casamento do cônjuge ou quando os beneficiários deixem de ser menores e incapazes. Os ex-presidentes da República com mandato completo e ex-primeiros-ministros, ex-presidentes do Parlamento Nacional e ex-presidentes do Tribunal de Recurso que tenham cumprido o período previsto no artigo 18 usufruem ainda de: A. Residência condigna. B. Automóvel com condutor e combustível. C. Proteção pessoal e residencial. D. Gabinete com dois telefones, internet, secretária e assessor. E. Ajudas de custo em deslocações oficiais superiores a 15 dias. F. Passaporte diplomático para o ex-titular, cônjuge e filhos. G. Assistência médica nacional e, se necessário, no estrangeiro. H. Lugar de honra em cerimônias oficiais. O artigo 19A concede aos ex-presidentes do Parlamento Nacional, ex-primeiros-ministros e ex-presidentes do Tribunal de Recurso, com mandato inferior a um ano, um subsídio de reintegração de 100% do vencimento mensal por um ano, tendo ainda direito a passaporte diplomático para si, cônjuge e filhos, menores ou incapazes, e lugar de honra para si e para a família nas cerimônias oficiais. O artigo 19B permite a acumulação da pensão mensal vitalícia e de forma de combatente veterano da libertação nacional. O artigo 31 atribui aos membros do governo: A. Que tenham exercido o cargo durante 5 ou mais anos, seguidos ou interpolados, o direito a uma pensão mensal igual a 60% do vencimento após o termo do mandato. B. Que tenham exercido o cargo durante 10 anos ou mais, seguidos ou interpolados, o direito a uma pensão mensal correspondente a 75% do vencimento. C. Que tenham exercido o cargo durante 15 anos ou mais, seguidos ou interpolados, o direito a uma pensão mensal de 90%. Para os efeitos do cálculo da pensão mensal, não são considerados os abonos, despesas de representação, ajudas de custo e demais abonos complementares ou extraordinários. O membro do governo com direito à pensão mensal tem ainda direito a passaporte diplomático para si, cônjuge e filhos, menores ou incapazes, e direito à assistência médica dentro e, sempre que for considerada necessária, fora do país. Os membros do governo com menos de 5 anos de mandato, mas pelo menos um ano, recebem subsídio de reintegração correspondente a 100% do vencimento base por um ano, excluindo abonos para cálculo nos termos do artigo 33. O projeto de lei número 11/63ª visa revogar a pensão mensal vitalícia e outras regalias dos antigos deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania. Quarto, enquadramento jurídico constitucional e breve análise do conteúdo do projeto de lei. O projeto de lei número 11/63ª deve ser avaliado à luz dos princípios fundamentais da Constituição da República Democrática de Timor-Leste. A existência de pensões vitalícias e outras regalias para antigos deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania em Timor-Leste decorrem da aprovação pelo Parlamento Nacional das Leis número 5/2004, de 5 de maio, que aprovou o Estatuto dos Deputados, da Lei número 1/2007, de 18 de janeiro, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, que aprovou a pensão mensal vitalícia para os deputados, e da Lei número 7/2007, de 25 de julho, alterada também pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, que aprovou o Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania, as quais foram aprovados ao abrigo das competências constitucionais do Parlamento Nacional, previstos nos artigos 92 e 95, números 1 e 2, alíneas J e K da Constituição da República Democrática de Timor-Leste. Ou seja, decorrem das competências do Parlamento Nacional para legislar sobre questões básicas da política interna e externa do país e da competência exclusiva para legislar sobre o Estatuto dos Deputados e do Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania do Estado. A Constituição da República Democrática de Timor-Leste não prevê qualquer imposição constitucional a que sejam criadas pensões mensais vitalícias para os deputados ou titulares dos órgãos de soberania, tendo sido criadas em função das competências genéricas acima referidas e da vontade política do Parlamento Nacional, porventura almejando garantir a independência ideológica dos deputados e titulares dos órgãos de soberania, diminuir qualquer influência que pudesse existir do setor privado e procurando atrair os cidadãos mais capazes de representar os timorenses. O projeto da lei número 11/63ª, apresentado pela bancada parlamentar do CNRT, PD e KHUNTO, tem por objeto a revogação das pensões mensais vitalícias concedidas a deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania, bem como outras regalias, com efeitos retroativos a 20 de maio de 2002. A exposição de motivos invoca a necessidade de assegurar a sustentabilidade das finanças públicas e o princípio constitucional da igualdade, argumentando que os benefícios vitalícios constituem privilégios desproporcionais, incompatíveis com a evolução democrática e o fortalecimento institucional do Estado. Do ponto de vista dos fundamentos constitucionais para a revogação, a iniciativa baseia-se primordialmente no princípio da igualdade, consagrado no artigo 16, número 1, que estabelece que todos os cidadãos são iguais perante a lei, gozam dos mesmos direitos e estão sujeitos aos mesmos deveres. Este preceito veda tratamentos diferenciados desproporcionados, sendo arguível que as pensões vitalícias criam uma categoria privilegiada de cidadãos, sem contrapartida contributiva proporcional ou justificação objetiva baseada no interesse público. O número 2 do mesmo artigo reforça esta interpretação ao proibir a discriminação baseada na posição social ou situação económica, o que pode abranger privilégios pecuniários atribuídos exclusivamente em razão de cargo ocupado. O projeto encontra também sustentação no princípio da responsabilidade fiscal, implícito nos artigos 138 e 139, sobre a organização económica, que impõe ao Estado a gestão equilibrada dos recursos públicos e em prol dos cidadãos, assim como na prossecução de um maior equilíbrio na distribuição de encargos e ónus públicos entre a população e ou gerações atual e futuras, dever legal consagrado no artigo 9º. Equidade intergeracional da Lei de Enquadramento do Orçamento Geral do Estado e Gestão Financeira Pública, Lei número 3/2025, de 23 de abril. As pensões vitalícias representam encargos perpétuos que podem comprometer a sustentabilidade orçamental, especialmente considerando o caráter permanente das obrigações assumidas. A competência do Parlamento Nacional para proceder à revogação deriva do mesmo fundamento constitucional que permitiu a criação original, ou seja, o artigo 95, número 2, alíneas J e K, combinado com o artigo 95, número 1, que confere ao Parlamento Nacional competência geral para legislar sobre as questões básicas da política interna e externa do país. Contudo, a proposta enfrenta constrangimentos constitucionais significativos. O artigo 24, número 2, estabelece que as leis restritivas dos direitos, liberdades e garantias têm necessariamente caráter geral e abstrato, não podem diminuir a extensão e o alcance do conteúdo essencial dos dispositivos constitucionais e não podem ter efeito retroativo. A aplicação retroativa pretendida pelo projeto colide diretamente com esta proibição, na medida em que pretende extinguir direitos já consolidados sob a égide de legislação anterior. O projeto de lei apresenta três vulnerabilidades constitucionais principais que podem comprometer a sua validade jurídica. A primeira e mais grave relaciona-se com a violação do princípio de não retroatividade de normas restritivas, estabelecido no artigo 24, número 2 da Constituição da República Democrática de Timor-Leste. A fixação de efeitos retroativos a 20 de maio de 2002 pretende alcançar situações jurídicas consolidadas antes mesmo da existência das leis que instituíram as pensões, criando uma retroatividade que ultrapassa os limites constitucionalmente admissíveis. A segunda inconstitucionalidade potencial decorre da eventual violação do princípio de segurança jurídica e da proteção da confiança legítima, que, embora não expressadamente consagrados num artigo específico, constituem corolários do Estado de Direito Democrático e do princípio da legalidade previsto no artigo 2º da Constituição da República Democrática de Timor-Leste. A supressão abrupta de benefícios sem período de transição ou mecanismo compensatório frustra expectativas jurídicas legítimas de beneficiários que organizaram suas vidas financeiras com base na legislação vigente. Esta violação é agravada pela ausência de fundamentação que demonstre a urgência ou inevitabilidade da medida, elementos essenciais para justificar restrições tão severas e direitos consolidados. A terceira vulnerabilidade relaciona-se com possível violação do princípio da proporcionalidade, implícito no sistema constitucional timorense, através da interpretação sistemática dos direitos fundamentais. Numa análise mais de detalhe, e considerando que a iniciativa não é por demasiado extensa, explicaremos artigo a artigo. Artigo 1, artigo 1º, objeto. O projeto da Lei número 11/63 visa revogar todas as disposições legais que criam pensões mensais vitalícias e outras regalias pelo facto de se ter ocupado um cargo de deputado ou de titular de órgão de soberania. O projeto da lei refere que se pretende a concessão de efeitos retroativos a contar de 20 de maio de 2002, não obstante a legislação que cria tais benefícios ser meramente de 2007. Parece que a vontade política exteriorizada é a de que nenhum ex-titular, após a independência, possa usufruir dessas pensões ou regalias. Artigo 2º, âmbito de aplicação. São abrangidos por este projeto de lei todos os antigos e atuais deputados do Parlamento Nacional, assim como a universalidade de ex-titulares de órgãos de soberania, nomeadamente os que exerceram o cargo de Presidente da República, Primeiro-Ministro, Presidente do Tribunal de Recurso e mesmo membros do Governo. O número 3 do artigo 2º clarifica que se extinguem todos os benefícios concedidos e não apenas as pensões mensais vitalícias. Artigo 3º, revogação retroativa. O artigo 3º opera a revogação expressa de todos os diplomas legislativos que tenham criado ou regulamentado as pensões mensais vitalícias ou outros benefícios, devendo de imediato suspender-se quaisquer pagamentos. Artigo 4º, revogação de leis específicas. O presente artigo revoga a Lei da Pensão Mensal Vitalícia dos Deputados e outras regalias, a Lei número 1/2007, de 18 de janeiro, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, e ainda revoga parcialmente as disposições do Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania, aprovado pela Lei número 7/2007, de 25 de julho, que estabeleçam a pensão vitalícia ou outros diplomas legais ou regulamentos de conteúdo idêntico. A este respeito, as revogações devem ser expressas e não tácitas, evitando-se o uso de fórmulas genéricas, preservando assim a clareza e segurança jurídica. Nos termos do número 6 do artigo 23 da Resolução do Parlamento Nacional número 6/2025, de 28 de março. Artigo 5º, restituição e efeitos financeiros e materiais. O número 1 do artigo 5º começa por preservar os efeitos já produzidos pelas leis revogadas, implicando que não devem ser restituídos os valores já recebidos, cessando-se meramente os direitos para o futuro. Por outro lado, o número 3 do artigo 5º clarifica que as demais regalias concedidas em função da condição do ex-deputados ou de ex-titulares dos órgãos de soberania devem ser restituídos, nomeadamente a habitação oficial, veículos de serviço, motorista, escolta, combustível ou outros apoios logísticos. Este artigo parece transmitir que o que se pretende com a iniciativa legislativa não é a eficácia retroativa, mas sim a produção de efeitos após a entrada em vigor e a cessação dos direitos previamente atribuídos, o que não se confunde com a eficácia retroativa, que de fato implicaria a devolução do que tivesse sido recebido. Artigo 6º, regulamentação. O Governo deverá aprovar a regulamentação necessária para a execução da presente lei. Presume-se que os procedimentos para devolução dos carros oficiais, residências e outras regalias. Artigo 7º, disposição final e entrada em vigor. A presente lei entra em vigor na data da sua publicação, mas produz efeitos desde 20 de maio de 2002. Este artigo reforça a ideia da eficácia retroativa que contrasta com o artigo 5º. Para concluir a apreciação do projeto da lei número 11/63ª, apenas a referência de não cumprimento das menções formulares da lei número 1/2002, de 7 de agosto, sobre publicação dos atos, assim como outras incorreções de legística material e formal, as quais podem, no entanto, ser corrigidas em sede de especialidade. Quinto, audições públicas. A Comissão A realizou audições públicas no dia 23 de setembro de 25 com a seguinte agenda. Agenda, a tabela a seguir. A tabela a seguir é o horário com as entidades convidadas. Podem cada um ver. A seguir, eu dou oportunidade ao vice-presidente para continuar. Obrigado. Obrigado, eu vou ajudar. Número 1, audiência pública com os proponentes. Deputado Nurima Ribeiro Alkatiri, deputada Maria Angélica Rangel, deputada Maria Angelina Sarmento, deputado Ricardo Batista, deputado Cidalísia Faria dos Santos, deputado Natalino dos Santos Nascimento, deputada Maria Teresa Gusmão, deputada Sancha Margarida Tilman e a distinta deputada Olinda Guterres. Intervenções. Deputado Natalino dos Santos Nascimento destacou o compromisso político do partido da CNRT de extinguir a pensão mensal vitalícia e justificou a iniciativa dar resposta às exigências de extinguir a pensão mensal vitalícia, devendo-se submeter à apreciação dos projetos para o plenário do Parlamento Nacional. Discussão. Deputado Joaquim dos Santos Bura Luli salientou a necessidade de assegurar o respeito pelos princípios da certeza e segurança jurídica e da não retroatividade das leis e referiu-se às observações da DIPLEN ao PGL número 11 barra sexta Romão terceira. Deputado Romeu Moisés, referindo-se às competências do Parlamento Nacional, entendeu a possibilidade de ambas as iniciativas terem lugar para apreciação em sessão plenária e serem posteriormente apreciadas pelo Presidente da República para efeitos de promulgação e ou veto. Deputado Nurima Ribeiro Alkatiri referiu a necessidade de as iniciativas não poderem violar direitos adquiridos nem prejudicar os direitos de outros. Deputada Maria Angelina Sarmento acrescentou o dever de qualquer iniciativa respeitar os princípios consagrados na Constituição. Deputado Natalino dos Santos Nascimento entendeu que os princípios da justa repartição dos rendimentos e da justiça e igualdade social, bem como a necessidade de atender à previsão de um precipício orçamental, puderem justificar a iniciativa proposta. Deputada Virgínia Ana Belo expressou a sua opinião no sentido de haver a possibilidade de se aplicar retroativamente as leis, nomeadamente por questões orçamentais e de sustentabilidade das finanças públicas. Deputado Joaquim dos Santos Bura Luli questionou sobre o que a iniciativa prevê quanto ao subsídio de reintegração. Deputada Nurima Ribeiro Alkatiri confirmou a iniciativa ter de garantir o respeito ao princípio da certeza jurídica, seja em relação à pensão mensal vitalícia, seja em relação ao subsídio de reintegração. Dois, audiência pública com ex-titulares dos órgãos de soberania e a Associação dos Antigos Deputados do Parlamento Nacional. Ex-presidente do Tribunal de Recursos, juiz Deolindo dos Santos, presidente da Associação dos Antigos Deputados do Parlamento Nacional, professor doutor Alexandre Corte-Real, e secretário-geral da Associação dos Antigos Deputados do Parlamento Nacional, ex-deputado Vicente Soares Faria. Ex-presidente do Tribunal de Recursos, juiz Deolindo dos Santos, concordou com a extinção da pensão mensal vitalícia, porém ter em atenção que o projeto inclui também a extinção de outras regalias, apelou à necessidade de atender ao princípio da segurança jurídica para assegurar a efetividade das soluções tomadas na esfera política e comentou sobre o artigo 5 no que se refere a eventuais impactos em termos de representatividade, segurança, etcétera, etcétera. Presidente da Associação dos Antigos Deputados do Parlamento Nacional, professor doutor Alexandre Corte-Real, concordou com a possibilidade de se extinguir a pensão mensal vitalícia, mas ter em consideração o disposto no artigo 24º da Constituição, que garanta os direitos adquiridos por aplicação do princípio da segurança jurídica, bem como o acórdão do Tribunal de Recurso nesta matéria. Secretário-Geral da Associação dos Antigos Deputados do Parlamento Nacional, ex-deputado Vicente Soares Faria, destacou a necessidade de respeitar os princípios dos direitos adquiridos e da não retroatividade. Três, audiência pública com o Governo. Considerando a data do envio do convite, não foi possível ao Governo fazer-se representar. Quarto, audiência pública com organizações da sociedade civil e representantes das universidades. ZSMP, Luís de Oliveira Sampaio e Ana Paula Marçal, HAK, Feliciano da Costa de Araújo, reitor da UNTL, professor doutor João Soares Martins e representante da UNPAZ e do magnífico reitor, sacerdote Padre Manuel Pinto, SVD. intervenções. Reitor da UNTL, professor doutor João Soares Martins, comentou sobre a exigência dos estudantes, sugerindo manter o direito dos beneficiários, porém de forma similar ao direito que usufruem os funcionários e outros servidores do Estado. Representante da UNPAZ expressou a sua opinião no sentido de ambos os projetos não terem nenhum impacto a nível académico, mas poderem ter a nível económico e social, permitindo, assim, que a academia possa contribuir com uma análise crítica do ponto de vista das políticas públicas. Dessa forma, comunicou a sua concordância com a extinção da pensão mensal vitalícia, por esta constituir um privilégio apenas para um pequeno grupo e para efeitos de garantir a justiça social. ZSMP Ana Paula Marçal manifestou a sua concordância com ambas as iniciativas por poderem dar resposta às exigências do povo, sugerindo rever o título dos projetos em conformidade com o seu conteúdo. Referiu-se ao artigo 24 da Constituição para requerer aos deputados garantir, no exercício da função legislativa, o respeito pelos princípios constitucionais e legais, bem como pelos princípios do direito internacional. ZSMP Luís Oliveira de Sampaio reiterou a intervenção anterior no sentido de concordar com a proposta de extinção da pensão mensal vitalícia, porém devendo salvaguardar o cumprimento dos princípios constitucionais e legais em vigor, e comentou sobre as fragilidades do sistema de justiça em garantir justiça para o povo. HAK, Feliciano da Costa de Araújo questionou sobre os impactos da extinção ou da manutenção da pensão mensal vitalícia, concordando, contudo, com ambas as iniciativas no sentido de garantir também o princípio da igualdade e a repartição justa dos rendimentos. Discussão. Deputado Duarte Nunes questionou a ZSMP sobre a escolheria a Constituição ou o interesse do povo e ao representante da UNPAZ que desse a sua opinião sobre a necessidade de se avançar ou não com uma revisão constitucional. Deputado Joaquim dos Santos Buraluli questionou sobre o comentário relativo à sustentabilidade económica no âmbito das iniciativas em curso, solicitou esclarecimento sobre a concordância em extinguir a pensão mensal vitalícia, porém garantir o respeito dos princípios constitucionais, e colocou dúvidas em relação à utilização do conceito de equidade na justiça social para os projetos em discussão. ZSMP Ana Paula Marçal comunicou a sua escolha pela Constituição. ZSMP Luís Oliveira de Sampaio expressou o seu entendimento no sentido de não haver essa possibilidade de escolher entre uma ou outra, atendendo que a Constituição reflete o próprio interesse do Estado. Representante da UNPAZ argumentou a possibilidade de se avançar com uma revisão constitucional, caso fosse necessária, cabendo a iniciativa aos próprios deputados, e defendeu a necessidade de se proceder também a uma reforma em termos de ética e moral. HAK, Feliciano da Costa de Araújo comentou sobre a linguagem utilizada pelos estudantes, solicitando um esclarecimento prévio dos deputados sobre como se vai proceder com este processo legislativo para evitar erros de compreensão por parte do público. Reitor da UNTL, professor doutor João Soares Martins, sugeriu racionalizar o uso dos fundos públicos para melhor aproveitamento e benefício de todos, garantindo-se dessa forma a sustentabilidade do Estado. Deputado Joaquim dos Santos Buraluli solicitou esclarecimentos sobre a menção feita pelos vários intervenientes sobre os princípios constitucionais em causa. Representante da UNPAZ expressou o seu entendimento no sentido de não se tratar especificamente de um princípio, mas de um conceito de retroatividade. Sugeriu ter em consideração eventuais direitos de quem tenha exercício um cargo político, mas atender também à necessidade de racionalizar o uso do dinheiro público e colocou para reflexão a situação dos professores e a sua reforma após anos de contribuição na educação das pessoas. HAK, Feliciano da Costa de Araújo comentou sobre o princípio de Estado, reconhecendo o seu desempenho, e questionou sobre os eventuais efeitos da aplicação retroativa da lei. ZSMP, Luís Oliveira de Sampaio, referiu-se ao princípio da segurança jurídica e à alínea E do artigo 6º da Constituição, que determina a justiça social como um dos objetos do Estado. Reitor da UNTL, professor doutor João Soares Martins, entendeu dever a proposta de extinção da pensão mensal vitalícia aplicar-se a todos para garantir a justiça social. O deputado Joaquim dos Santos Bura Luli, referindo-se aos elementos do alicerce de um Estado de Direito, solicitou a opinião das organizações da sociedade civil e dos académicos. Reitor da UNTL, professor doutor João Soares Martins, deu a sua opinião no sentido de que os ex-titulares são pertença de um Estado, pelo que deverão ser sempre tidos em consideração, devendo-lhes garantir condições. Em resposta às perguntas dos deputados, o ZSMP, Luís Oliveira de Sampaio, entendeu serem os ex-titulares necessários em comparação com os veteranos para assegurar a existência do próprio Estado. Representante da UNPAZ concordou com a salvaguarda dos interesses do Estado em prol dos interesses do povo. HAK, Feliciano da Costa de Araújo, sublinhou a importância de atender aos interesses do povo, contudo assegurar a constitucionalidade das leis. Deputado Romeu Moisés manifestou a sua apreciação pelas intervenções apresentadas e informou sobre a possibilidade de se integrarem os vários contributos ao relatório e parecer da Comissão A para o debate na generalidade. Conclusão. Continua. Sestu, konkluzaun. O projeto de lei número 11/6ª tem por objeto a revogação das pensões mensais vitalícias e demais regalias atribuídas a deputados e ex-titulares dos órgãos de soberania, abrangendo designadamente benefícios previstos na Lei número 1/2007, de 18 de janeiro, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, que aprovou a pensão mensal vitalícia, e na Lei número 7/2007, de 25 de julho, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, que aprovou o Estatuto dos Titulares de Órgãos de Soberania, com menção expressa da produção de efeitos desde 20 de maio de 2002. A iniciativa fundamenta-se em razões de justiça social, princípio da igualdade e sustentabilidade das finanças públicas, invocando a competência legislativa do Parlamento Nacional para alterar o regime estatutário aplicável a titulares de cargos políticos e a membros de órgãos de soberania. No quadro constitucional aplicável, a Constituição da República Democrática de Timor-Leste não impõe a existência de pensões vitalícias para tais cargos, tendo estas resultado de opções legislativas anteriores ao abrigo das competências parlamentares dos artigos 92 e 95, pelo que, em tese, a sua revisão ou revogação cabe na margem de conformação do legislador democrático. Todavia, a proposta tal como redigida suscita reservas que importa registar de modo construtivo, designadamente quanto à articulação entre o artigo 5.º da proposta de lei, preservação de efeitos já produzidos, e a cláusula de produção de efeitos desde 20 de maio de 2002, que projeta uma eficácia retroativa suscetível de afetar situações jurídicas consolidadas. Em termos de constitucionalidade, identificam-se, em síntese, três eixos de atenção. A. A potencial colisão com a proibição de retroatividade de leis restritas de direitos, liberdades e garantias, à luz do artigo 24, número 2, e do princípio da certeza e segurança jurídica. B. A proteção da confiança legítima dos beneficiários, atenta à previsibilidade e estabilidade das condições legisladas relativamente aos seus direitos legitimamente adquiridos. C. A observância do princípio da proporcionalidade na definição do alcance objetivo e subjetivo das revogações. É recomendável que as acima referidas sejam objeto de ponderação na especialidade, visando alinhar o texto final com as exigências constitucionais e de legística material e formal, inclusive quanto à técnica de revogação expressa e à coerência extranormativa entre disposições de efeitos e de salvaguarda. Sétimo, parecer da Comissão. A Comissão de Assuntos Constitucionais e Justiça é do parecer que o projeto de lei, não obstante as reservas de constitucionalidade, reúne as condições para ser discutido e aprovado em plenário na generalidade, pelo que recomenda que, uma vez discutido e aprovado em comissão, suba a esse órgão do Parlamento Nacional para os devidos efeitos. Oitavo, aprovação em comissão. O presente relatório e parecer foi discutido na reunião da Comissão A no dia 24 de setembro de 2025, tendo sido aprovado com nove votos a favor, zero votos contra e zero abstenções. O relator, deputado Albino da Silva, o presidente da comissão, deputado Patrocínio Fernandes dos Reis. Obrigado, presidente. Tenho lido. Muitíssimo obrigado, distintu deputadu relatór. Senhora distinta deputada Prezidente Parlamentu Nasionál e a todos os meus colegas distintos deputadas e deputados, especialmente a todos aqui presentes dentro desta Casa Magna. Konklui ona ami-nia servisu husi fatin ida-ne'e atu hateten katak projetu lei númeru 10 ho númeru 11 la hanesan. Ida númeru 10 ninia hakarak maka alterasaun, no ida númeru 11 maka hakarak halakon totál retroativu de 20 de maio de 2002 até a presente data. Desizaun ita iha ita hotu nia liman. Kompeténsia tomak entrega ba plenária nobre ida-ne'e hodi deside, tanba órgaun ida-ne'e órgaun kolejiál no órgaun aas liu iha Parlamentu Nasionál maka plenária. Mai ita hamutuk diskute, hanoin ho onestidade povu nia moris iha susar no halerik nia laran. Importante liu buat hotu ne'ebé iha ita-nia hakarak. Ita mai iha ne'e no tuur iha ne'e tanba povu. Se la iha povu, la iha ita iha fatin ida-ne'e. Nia konkluzaun ikus maka luta ba povu nia interese duké ba ita-nia interese. Ikus liu, antes ami retira, obrigadu barak ba Prezidente Parlamentu Nasionál, no biban tomak ami entrega fila fali ba Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál. Muitíssimo obrigado, senhor Presidente da Comissão A, ho relatores ne'ebé hato'o tiha ona leitura dos dois pareceres. Distintus deputadus, atu informa katak meza simu asuntu. Nota informativa da EUTL, que devia hato'o iha momentu de das audiências, mas, entretanto, eu tive o cuidado de distribuir, fahe ba deputadu hotu-hotu para iha konsiderasaun, iha debate na espesialidade. Hodi nune'e, distintus deputadus, já estamos em 11h29, a leitura foi longa, ita deskansa 15 minutos, ita fila hikas mai. Tanba distintus deputadus ne'ebé rejista ona só três, ita fila mai, mak ita tama ba debate. É para intervenção logo, depois de 15 minutos de break. Muito obrigado e até já. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook Antil no YouTube Tatoli IP. kontinua ita-nia prosesu ba lei rua ne'e. Distintus deputadus, iha ona inskrisaun, deputada Nurima seidauk iha ne'e, señora deputada Hermenegilda da Costa Laurentina, mas molok atu intervein, ha'u atu hato'o de'it katak ita-nia regras ba jeneralidade. Primeira intervensaun cinco, segunda intervensaun três. Se kazu exede iha fatin ruma, ita bele atua por igual ba deputadu hotu-hotu, sei iha toleránsia. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u sei hala'o. Sin, señór deputadu Natalino. Sin, obrigadu, señora Prezidente. Hakarak husu de'it, será que projetu rua ne'e ita halo apresiasaun dala ida de'it ka, ou ita halo tiha ida, depois mak ba ida? Para hakarak husu ne'e para ita, ami bele hatene, para depois ami bele halo apresiasaun. Ida-ne'e de'it mak hakarak husu ba señora Prezidente. Obrigadu. Klaru ke rua dala ida, votasaun mak ketak-ketak. Ya, mas iha tan pedidu pontu de orden, señora deputada Maria Angelina. Obrigada, Prezidente. Atu husu klarifikasaun de'it, tanba iha relatóriu paresér ne'e, projetu de lei rua ne'e aprezenta hotu. Entretantu, ami hanoin katak fó mós ba proponente sira husi projetu rua ne'e fundamenta, depois mak ita loke ba intervensaun. Tanba, a não ser ita mai ho proposta ou projetu ida, sai ida ho testu substitutivu, outra coisa. Mas nia sei la'o ho projetu de lei husi kada bankada, bankada sira ne'ebé proponentes, entaun ha'u sujere para atu fó proponente sira intervein uluk. Obrigada. Ha'u agradese ita-boot nia observasaun, mas o relatóriu paresér foi klaru. Proponente sira hato'o saida, audiénsia ne'ebé hala'o mós hato'o saida, ou se presiza tan, não sei, ha'u soe fali ba plenária. Tanba ne'e mak ohin ha'u hakat liu. Ha'u soe ba, halo favór, se iha ema ruma atu ko'alia tan, ha'u fó ba atu ko'alia, depois ita hakat ba oin. Tá bem, señór deputadu Natalino, faz favor. Sin, señora Prezidente, debate ida-ne'e, ita tenke haree katak nia karáter ne'e urjénsia. Os proponentes bá defende tiha ona sira-nia argumentu, teze sira-nian iha komisaun espesializada ohin friza tiha ona iha relatóriu ida-ne'e. Tanba ita haree karáter urjénsia, ita sei iha servisu barak, ita ohin karik ita bele trata hotu kedan. Tanba ida-ne'e mak fó de'it ba plenária, depois sé mak hakarak halo apresiasaun i argumenta, fundamenta, i tempu maka agora daudaun Prezidente fó ba ne'e. Obrigadu. Ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o. Sin, tanba nia pedidu ne'e ita hatete katak urjente. Agora mai ita sidadaun malu bá mai, ha'u hanoin os fundamentos já estão claros. Se iha tan pedidu pontu de orden, señór deputadu Luís Roberto. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Boa tarde ba ita hotu. Ba ami bankada KHUNTO, projetu rua ne'e ita ohin akompaña, halo leitura ne'e akompaña hotu ona. Kuaze entidade hotu-hotu ne'e ka fó sira-nia opiniaun, inklui proponente sira hotu, fó mós sira-nia opiniaun. Ne'ebé ita akompaña lei tela. Ne'ebé ita tama direta ba halo apresiasaun ba iha projetu rua ne'e. Ha'u apresia mós be, konkorda mós ho kolega deputadu Natalino nia intervensaun de ohin. Ne'ebé ita tama ba iha intervensaun, halo apresiasaun, Señora Prezidente. Obrigadu. Ha'u husu deskulpa ba deputada Hermenegilda, tanba deputada Nurima ne'e ha'u fó uluk ba. Señora deputada Nurima, faz favor. Obrigada, Prezidente. Muito bom dia. Ha'u husu se bele pelumenus fó proponente sira antes be tama ba apresiasaun. Tanba mezmu ke audiénsia aprezenta balu tiha ona, maibé audiénsia la'ós públiku tomak akompaña, i la'ós deputadu hotu-hotu ne'ebé iha ne'ebá. Entaun, ha'u hanoin importante ba proponente husi parte rua mós atu aprezenta iha plenária ida-ne'e, la'ós iha tempu naruk, maibé para bele ajuda atu foti desizaun ne'ebé di'ak liu ba ita-nia nasaun. Obrigada, Prezidente. Ita ultrapasa tiha faze ida ona, ita hakat ba oin. Halo favór, halo intervensaun. Não como proponente, mas interveniente ou como quiser. Faz favor. Di'ak, Prezidente, se nune'e ha'u avansa ho intervensaun. Señora Prezidente, distintas e distintos deputados, buiberes e mauberes. Uluk nana'in ha'u hakarak fó parabéns no agradese ba Komisaun A, tanba servisu ne'ebé hala'o durante semana ida-ne'e, no relatóriu no paresér sira ne'ebé aprezenta iha plenária. Ita iha ne'e atu ko'alia kona-ba tópiku ida ne'ebé iha hela ema hotu nia fuan, ne'ebé pensaun vitalísia. Maioria husi ita-nia populasaun loroloron servisu maka'as atu asegura de'it sira-nia família iha foos no kafé. Fasil atu haree no komprende tanba saida mak joven barak haree ba ida-ne'e no dehan injustisa. Ida-ne'e mak lori joven sira halo demonstrasaun loron tolu no ezije atu hakotu pensaun vitalísia. Projetu lei númeru 10 ne'e ho markasaun data ba debate ohin loron, nu'udar Parlamentu nia resposta hodi hetan entendimentu ho manifestante sira iha meza diálogu no negosiasaun. Ita rona duni sira-nia lian no ita la finje katak ida-ne'e la eziste. Tanba ne'e mak ami aprezenta projetu ida ne'ebé klaru, diretu no simples. Hapara pensaun vitalísia no lori ema hotu, polítiku no povu, tama iha sistema ida de'it, seguransa sosiál. Seguransa sosiál funsiona hanesan fundu komún boot ida. Traballadór hotu-hotu kontribui uitoan kada fulan. Osan ne'e tama iha fundu ida-ne'e. Bainhira ema ruma sai katuas, moras ka dezempregu, fundu ida-ne'e fó fila fali nu'udar forma apoiu nian. Ida-ne'e mak justisa, igualdade no transparénsia. Ema hotu hanesan, la iha ema ida mak aas liu povu. Lei sira tenke sériu. Sira labele muda husi kalan ba loron, tanba de'it ema ida hirus ka tanba iha ódiu entre parte sira. Lei sira hanesan fundasaun uma nian. Se uma ida nia fundasaun metin, ne'e bele tahan udan no anin boot. Se fundasaun sira fraku, uma sei monu, hanesan bele akontese ho Estadu. Tanba ne'e ita tenke sai klaru. Pensaun vitalísia tenke hapara totál duni. La iha tan pensaun vitalísia no priviléjiu sira. Ema ne'ebé de'it mak polítiku sei halo parte iha sistema hanesan ho sidadaun hotu-hotu. Ida-idak sei fó nia kontribuisaun tuir lei no hetan apoiu hanesan traballadór sira seluk. Mudansa tenke halo ho responsabilidade. Labele halo mudansa sein konsidera konsekuénsia sira. Mudansa sériu tenke dura. Labele sai hanesan ahi ne'ebé lakan lalais de'it no aban mate tiha ona. Presiza garante estabilidade, no ida-ne'e mak garante justisa loloos. Ida-ne'e mak garante konfiansa. Ita rona lian husi joven sira. Sira dehan to'o ona ho priviléjiu sira. No ita halo mudansa iha kaza magna ida-ne'e. Ukun ne'ebé di'ak mak ukun ne'ebé buka no hetan solusaun sira ne'ebé sériu, no solusaun ne'ebé funsiona ohin no aban. Sistema seguransa sosiál nian mak ida-ne'e ida justu, transparente, no hanesan ba ema hotu. La depende ba partidu sira, la depende ba amizade sira, ida-ne'e depende de'it ba kontribuisaun husi traballadór ida-idak, no fó estabilidade ba sosiedade ida. Lei sira bele muda hodi hatán ba nesesidade sira jerasaun ida-idak nian. Ida-ne'e normál, ida-ne'e mak demokrasia. No mudansa sira labele haree hanesan kompetisaun ida atu haree sé mak hakilar maka'as liu, ka sé mak fó kastigu barak liu. Polítika la'ós jogu futeból ne'ebé ida manán no ida seluk lakon. Polítika nia objetivu mak tau matan ba povu. Tanba ne'e, bainhira ita halo lei, ita tenke hanoin ema hotu-hotu. La'ós de'it kona-ba vingansa entre parte sira. Ami la defende priviléjiu, ami la defende ódiu, ami defende justisa no balansu. No projetu lei ida-ne'e hatudu ida-ne'e, bele muda sein promove divizaun, bele rona foin-sa'e sira sein halo vingansa, bele reforma nasaun ho dignidade. Ha'u hakarak repete buat ida ne'ebé importante tebes. Projetu lei númeru 10 la kontra ema ida. La'ós ho intensaun atu ataka líder sira ka ema sira ne'ebé mak serví ona ita-nia nasaun. Pelo contrário, buat ne'ebé ita hakarak mak valoriza sira ne'ebé servisu ba nasaun no Estadu. Líder antigu barak mak serví ita-nia nasaun ho dignidade, dedika sira-nia vida ba nasaun, no nunka na'ok sentavus ida husi Estadu. Sira merese respeitu. Maibé, iha tempu hanesan, ami hakarak harii futuru ida ne'ebé ema hotu hetan tratamentu hanesan, sein priviléjiu espesiál sira. Ita hakarak katak joven sira, bainhira sira haree ba sira-nia reprezentante, atu haree ema ne'ebé sériu, responsavel, koerente no justu. Debate ida-ne'e la'ós kona-ba pensaun de'it. Ida-ne'e kona-ba buat ida ne'ebé boot liu, futuru ita-nia Estadu nian, ita-nia demokrasia no povu nia konfiansa. Mai ita hamutuk prodús lei ida ne'ebé reflete justisa, ekilíbriu no respeitu. Ida-ne'e mak futuru ne'ebé ita hakarak husik hela ba joven sira no jerasaun futuru. Obrigadu barak. Tuirmai, Senhora Deputada Hermenegilda da Costa. Obrigada, Senhora Presidente do Parlamento Nacional, distintus deputadu i deputada, povu doben Timor-Leste. Ha'u-nia respeita no ha'u-nia boa tarde. Tanba tempu, ha'u diretamente ba iha matéria. Depois de rona tiha leitura naruk sobre relatóriu i paresér Komisaun A nian, nune'e to'o ona tempu hanesan lejizladór, ita hotu ho komitmentu hodi hapara priviléjiu desproporsionál sira ne'ebé kria injustisa sosiál ba ema timoroan hotu. Hodi integra ukun-na'in sira ho sira-nia titularidade iha rejime ida bolu naran rejime kontributivu no seguransa sosiál. Parlamentu Nasionál Sesta Lejizlatura hatudu ona vontade no halo ona esforsu lubun ida. Halo andamentu ba prosesu lejizlasaun nu'udar jestu ida hodi rona preokupasaun sosiedade nian. Nu'udar pasu importante nune'e bele konsolida konfiansa sidadaun sira-nian ba Estadu no ba nasaun. Tanba fenómenu ida ne'ebé agora mosu iha sosiedade nia leet ho nia sirkunstánsia sira kona-ba servidór do Estadu nia priviléjiu sai preokupasaun boot ba ema hotu. Ne'e primeiru kestaun. Segundu kestaun ne'ebé importante tebes mak kualkér inisiativa lejizlativa tenke tane aas ba Konstituisaun da Repúblika de Timor-Leste no Estadu de Direitu Demokrátiku. Tanba ita hotu hatene katak inisiativa lejizlativa bazeia justisa sosiál no prinsípiu igualdade nian. Iha enkuadramentu konstitusionál ne'ebé aplikavel, Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste fó kompeténsia eskluzivu ba Parlamentu Nasionál ne'ebé deskreve iha artigu 92 no 95. Nune'e, tuir teoria direitu konstitusionál kontemporáneu, revizaun ka revogasaun ba kualkér diploma monu iha marjen konformidade lejizladór demokrátiku nian. Terseiru kestaun, esbosu ne'ebé hamosu rezerva konstitusionál tenke anota konstrutivamente atu nune'e labele afeta ba situasaun jurídika konsolida sira. Signifika saida? Signifika katak Konstituisaun da Repúblika de Timor-Leste nian la fó kompeténsia ordináriu ba lejizladór sira, maibé pelu faktu Konstituisaun xama atensaun atu labele hamosu konflitu potensiál ho nia proibisaun sira ne'ebé lori implikasaun ba direitu, liberdade no garante sira tuir artigu 24 KRDTL. No prinsípiu sira kona-ba seguransa jurídika. Tanba ne'e lejizladór sira tenke kumpre prinsípiu proporsionalidade hodi define ámbitu, objetivu no subjetivu revogasaun sira-nian. Tanba ne'e, bankada parlamentár sira bele iha konsensus hodi harmoniza projetu rua ne'e sai ida de'it. Nune'e hamosu testu substitutivu atu Parlamentu Nasionál aprezenta diploma ida ne'ebé ho objetivu transforma sistema atuál ba sistema ne'ebé justu no sustentável ba ita-nia Estadu no ba ita-nia nasaun. Muito obrigada. Tuirmai, Senhora Deputada Olinda Guterres. Boa tarde ba Sua Excelência, Senhora Presidente do Parlamento Nacional, Vice-Presidente Parlamento Nacional, Secretária da Mesa, Senhor Vice-Ministro la iha ne'e, colegas deputados e deputadas, maluk rona-na'in sira, karik estudante sira ne'e, média sira hotu, ha'u-nia hakuak boot ba ita-boot sira no mós bondia. Senhora Presidente, ha'u komu sai proponente ba iha projetu númeru 11, ha'u ko'alia maka númeru 11. Portantu, ha'u lakohi ko'alia barak, saida mak ha'u-nia hakarak mak ha'u hodi halo, sai proponente ne'e, ha'u ko'alia mak ida-ne'e, Senhora Presidente. Senhora Presidente, ha'u ohin mak lee ne'e ha'u foin komprende. Saida mak pensaun vitalísia, saida mak eis-titulares, saida mak deputadu sira, ha'u foin komprende. Ha'u hanoin, ha'u ko'alia kona-ba projetu númeru 11 ne'e katak hapus totál. Pensaun vitalísia labele kait fali ba buat ida seluk, ida seluk, ida seluk. Ha'u lakohi. Momentu ne'ebé ha'u tama mai kedas ha'u hatete, ha'u lakohi. Ita altera tiha ona iha 2017. mais natoon. Sei sikat hela uitoan. Ita-nia povu agora terus. Barak mak terus la, 500 e tal mak sei terus. Tanba ne'e, ha'u mós sente ba ha'u-nia an katak ha'u mós harii partidu ida duni, fundadora ba partidu KHUNTO. Ha'u sente ba todan, ne'ebé ha'u hanoin ha'u mós konvida duni ha'u-nia kolega sira, PD ho CNRT ha'u mós konvida. Oinsá ita bele hamutuk hasai tiha pensaun vitalísia ne'e. Labele iha. Tanba ne'e maka iha ne'e iha projetu rua. Projetu ida ne'ebé mak dehan katak atu halo nia alterasaun de'it. Mas projetu ida ne'ebé mak dehan atu hapus totál, mak ha'u tuir mak hapus totál. Mak ha'u lakohi barak, ha'u hakarak ne'e hapus, hapus dala ida. Labele tun ba fali aban, ba fali bainrua. Labele dehan fó ida-ne'e seidauk, señór prezidente fó tun mai ne'e, oh, ida-ne'e seidauk hotu, ita tenke ba fali bainrua, semana oin maka ita kontinua, ida-ne'e labele. Semana rua mai fali ne'e, atu halo nia, bene nia remata. Labele halo fali ida agora daudaun ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin hato'o de'it, ha'u la ko'alia barak, ha'u-nia ko'alia maka ne'e de'it. Tenke ami na'in-haat ne'e hanoin ne'e, partidu KHUNTO nia hanoin ne'e ida de'it. Hapus totál. Labele sikat. La iha. Kuandu ita sai ba, ita sai ba liur. Eis-deputadu sira. Sira kuandu sei bolu osan, iha liur simu osan. Tinan 5 mai ida mai fali tuur ha'u-nia fatin, nia sempre nafatin, hetan nafatin pensaun vitalísia. Ida-ne'e ba oin, ba oin ne'e, ita-nia Timor ne'e sei rugi boot ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u agradese ba manifestante sira, liuliu estudante sira. Ha'u agradese. Sorte mai lalais, ha'u lalais demonstrasaun para hasai rai ita-nia nasaun bele neineik, sei bele monu tama de'it osan ne'ebé pensaun vitalísia sai hotu ba rai liur. Ema boot sira bele la'o ho aviaun grátis. Oan sira iha pasaporte grátis. Bele tudu grátis. Be imi sira estudante sira, imi bainhira mak mai tuur ne'e para imi atu hetan hanesan ne'e? Imi-nia inan-aban sei kasian, sei terus. Tanba ida-ne'e, ha'u la ko'alia barak, kolega deputadu sira, ita proponente ko'alia liafuan ida de'it. Vota ne'e, vota dala ida. Vota ba iha númeru 11. Projetu númeru 11, ha'u husu kolega favór sira. Favór ba kolega sira. CNRT, PD, ita sei proponente, ita na'in-tolu. Ba, ne'e, vota ba iha númeru 11. Obrigadu. De seguida, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, prezidente. Bom dia ba prezidente, kolegas distintus i distintas deputadus, povu doben Timor-Leste. Hanesan reprezentante do povu, nu'udar matan, tilun, ibun husi povu i povu lian-laek sira. Depois de rona tiha leitura husi proposta númeru 10 ho númeru 11, primeiru, apresia ba prezidente Komisaun A ho membru sira hotu, tanba bele konklui ona proposta rua ne'e. I husi proposta rua ne'e, ha'u atu bele hatete de'it katak ha'u husi bankada CNRT, ha'u apoiu totál proposta númeru 11, ne'ebé mak mai ho nia hanoin katak apaga totál pensaun vitalísia ho regalia sira hotu, hamoos hotu kedas husi primeira legislatura, 2002 até fim do mundo. Buat aat ida-ne'e labele mosu tan iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e. Ha'u apoiu totál. Tanba ida-ne'e maka kolega sira balun ohin dehan konsensus, konsensus, konsensus kona-ba saida? Konsensus para ibun temi dehan katak ko'alia apaga pensaun vitalísia maibé liman sorin hakuak hela. Ne'e ami la iha konsensus. Só bele konsensus ho povu. Tanba povu mak boot liu. Povu maka di'ak liu iha rai doben ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ha'u halo intervensaun badak de'it, katak apaga totál, halakon totál pensaun vitalísia iha rai doben Timor-Leste. Husi 2002 até fim do mundo. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Dotel. Obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Prezidente, meza, kolega deputadu sira, povus maubere no baiberes. Saudasoens revolusionárias. Ohin, ita ko'alia kona-ba pensaun vitalísia. Maibé ita mós presiza ko'alia kona-ba buat ida ne'ebé iha influénsia boot ba ema hotu nia moris, ekonomia. Asuntu rua iha ligasaun no lei sira la'ós de'it liafuan sira ne'ebé hakerek iha surat-tahan. Lei sira afeta ba konfiansa, afeta ba servisu, no afeta ba nasaun nia futuru. Ekonomia funsiona ho baze iha konfiansa. Ha'u fó ezemplu simples ida, hanoin took vendedór ida ne'ebé fa'an modo iha merkadu. Loron-loron, kliente sira fiar katak nia sei mosu ho produtu fresku, ho folin ne'ebé hanesan. Se loron ida, sein avizu, nia deside atu troka buat hotu, hasa'e folin, fa'an menus, kliente sira bele lakon konfiansa no buka vendedór seluk. Hanesan mós iha Estadu, ho Estadu. Se derrepente de'it Estadu troka regra sira sein avizu, ema lakon konfiansa. No la'ós de'it sidadaun sira, ida-ne'e mós investidór sira, empreza sira, no parseiru internasionál sira. Se la iha investimentu, la iha negósiu foun. Se la iha negósiu foun, la iha servisu. No se kampu de traballu la iha, joven sira mak sofre liu. Joven sira presiza oportunidade. Sira presiza de estájiu, servisu, bolsa de estudu, apoiu atu hahú negósiu ki'ik. Buat sira-ne'e hotu depende ba ekonomia ida ne'ebé estavel. Ekonomia ida estavel hatuur iha fiar nia leten. Katak ajente ekonómiku sira fiar iha protesaun no aplikasaun lei sira. Se nasaun hatudu instabilidade, rekursu sira menus, iha osan menus ba bolsa estudu, programa formasaun menus, investimentu menus iha startup sira. Saida mak parese hanesan lei populista, ida ne'ebé ho objetivu atu vingansa hasoru polítiku sira balun, ikus mai sei. Projetu lei númeru 10 kontribui ba serteza jurídika ne'ebé nesesáriu ba estabilidade nasaun nian. Ida-ne'e metin, sériu no responsavel. Ida-ne'e hakotu duni pensaun vitalísia no priviléjiu sira. Sin, artigu 7. Maibé halo ida-ne'e ho maneira ida ne'ebé ekilibradu, hodi hato'o mensajen ida ne'ebé klaru. Timor-Leste hatene muda, maibé hatene muda ho responsabilidade. Ida-ne'e harii konfiansa, hatudu katak nasaun iha diresaun. Ne'e hatudu katak ita-nia lei sira-ne'e sériu. No bainhira iha konfiansa, mosu investimentu ne'ebé sériu no moos. Bainhira iha konfiansa, parseiru sira nafatin iha ita-nia sorin. Bainhira iha konfiansa, servisu sira to'o. Mensajen ne'ebé ami hato'o ho projetu lei númeru 10 mak ami hakarak justisa no igualdade. Maibé, ita mós hakarak estabilidade. Ita lakohi estraga ekonomia hodi ema basa liman mai ita fasil de'it. Ita hakarak harii konfiansa atu joven sira iha futuru. Ita mós tenke hanoin kona-ba Timor-Leste nia kredibilidade. Ida-ne'e kona-ba se nasaun ne'e sei haree hanesan fatin ida ne'ebé bele fiar iha ne'ebé ema ida bele investe ho seguru, ka hanesan fatin ida ne'ebé iha instabilidade, ho risku boot ba kualkér tipu investimentu sériu. Di'ak liu mak ita hili hamutuk dalan responsabilidade nian. Ita hatene, lae ba pensaun vitalísia no priviléjiu sira. Sin ba justisa, sin ba estabilidade ekonómika, sin ba kriasaun empregu ba joven sira. Tanba ikus mai, buat ne'ebé importante mak ne'e, se nasaun ne'e estavel, foin-sa'e sira hetan esperansa no futuru ida. Se nasaun ne'e la estavel, joven sira lakon oportunidade. Ho nune'e, ami afirma katak joven mak afeta ba futuru Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian hahú ohin. Obrigadu. Distintus deputadus, atu fó hanoin de'it ho respeitu, ita iha jeneralidade ba lei pensaun vitalísia. Tá bem? Ne'e para ita labele sai husi kariz ne'e. Tuirmai, señór deputadu Luís Roberto. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Boa tarde ba ita hotu. No mós boa tarde mós ba povu ida-ne'e Timor-Leste, ne'ebé maka ami tane no hakru'uk nafatin. Hakarak hatete de'it katak ita atu debate projetu da lei rua ida-ne'e. Importante maka ita haree ba ezijénsia povu ninian, ne'ebé reprezentante mós husi estudante sira, ne'ebé sira mós halo peskiza ne'ebé kle'an kona-ba injustisa ne'ebé maka mosu iha Timor-Leste. Tuir ami-nia haree katak lei pensaun vitalísia ne'e lei ida ne'ebé maka diskriminativu. Tanba saida maka ha'u dehan katak lei ne'ebé diskriminativu? Depois de ukun an, timoroan wa'in ba wa'in maka mate ba funu ida-ne'e, rai ida-ne'e. Depois de liberdade, lei ida-ne'e mosu hodi fó priviléjiu ba ema grupu ida rua de'it maka sente ukun an ida-ne'e. Kuaze povu maioria ne'ebé maka sei moris iha pobreza nia laran. Tanba ida-ne'e maka tempu todu nia ona ita atu halo revoga totál ba lei pensaun vitalísia. Ita ko'alia kona-ba ekonomia, maka ita presiza hadi'a mós lei sira ne'ebé maka fó priviléjiu ba ema grupu ida de'it. Lei ne'ebé maka la fó benefísiu ba povu maioria. Tanba ida-ne'e maka bankada KHUNTO mós, maske foin mak tama mai, seidauk sente lei pensaun vitalísia, servisu mak han. Ne'ebé hakarak hatete de'it katak lei ida-ne'e presiza duni totalmente ita halo revoga. Para hodi ba futuru, ita bele hodi haree fali setór sira ne'ebé maka bele fó benefísiu ba povu ne'e. Ita hotu hatene, tinan 20 resin ona ita ukun an, infraestrutura báziku sira mós seidauk alkansa. Estrada, bee moos, eletrisidade. Povu seidauk sente ida. Seidauk sente 100% ba ida-ne'e. Karik eis-titulár sira iha órgaun sira atu hetan priviléjiu karik, wainhira kuandu povu ne'e kuandu moris ona ho sira-nia sustentabilidade di'ak ona, moris saudavel ona, buat hotu iha, ha'u fiar katak povu mós sei la ezije ida-ne'e. Maibé povu sei terus hela, sei hamlaha hela, halerik hela, hamrook hela. Ita kria lei ida-ne'e para hodi habokur an, fó benefísiu ba an, ida-ne'e mós ladún furak. La'ós la furak lai, la furak duni, la merese duni para atu iha. Ha'u fiar katak ita-nia lei sira hotu-hotu ne'e, ita sempre foti husi ita-nia Konstituisaun. Maibé ha'u fiar katak ida-ne'e, ha'u konsidera katak hanesan lei ida-ne'e lei diskriminativu ba ita-nia povu em jerál. Tanba ne'e maka bankada KHUNTO agradese wa'in ba mós iha partidu CNRT, tanba ne'e kompromisu duni ita-boot sira-nia palku polítika, ne'ebé durante ita akompaña, wainhira kuandu ita kampaña polítika. Maibé mai to'o iha parlamentu ita-boot sira la halo. Ezijénsia husi fila fali, estudante sira mak ita halo. Ne'ebé di'ak liu ita halakon maka, halakon ita-nia tensaun, hodi halakon totál lei pensaun vitalísia. Agora lalika halimar antena públika ne'e. Merese duni para ita atu halakon. Tanba ami ko'alia tuir buat minoria ninian. Se, por ezemplu, uluk ne'e maka ami mós lakohi para atu ne'e atu mosu, ami halo proposta ida mós imposivel atu ultrapasa ne'e, atu pasa ne'e, wainhira kuandu vota. Ne'ebé agradese wa'in ba estudante sira iha territóriu Timor laran tomak. Ema mak, em nome do povo, halo manifestasaun, hodi fanu ita deputadu 65, hodi reflete. Lei ne'e benefísiu ka lae ba povu ka lae. La iha benefísiu, muda tiha, halakon tiha. Para ita bele hadi'a ekonomia, osan sira kala tinan-tinan ita aloka karik, aloka duni ba iha setór produtivu sira. Para hadi'a ita-nia ekonomia rai-laran. Estudante sira barak maka halai ba liur, servisu iha ne'ebá, joven sira barak ba liur, tanba kampu traballu internál la iha. La iha tanba osan la iha. Osan mak ita eis-titulár sira simu tiha, han hotu tiha. Entaun osan hotu sira mak saida? Osan la iha, entaun halai ba rai-liur hotu. Ne'ebé, agradese ba ita hotu-hotu, ha'u fiar katak projetu da lei rua ne'e, hotu-hotu nia intensaun ida de'it. Hakarak halakon lei pensaun vitalísia. Halakon totál. Servisu mak han. Labele iha tiha umana mós be han nafatin hela de'it, la servisu han nafatin, ida-ne'e mós ladún di'ak ida. Ne'ebé ha'u-nia intervensaun mak ne'e. Ami bankada KHUNTO prontu, sein rezerva ba atu apoiu ba iha atu halakon totál ba lei pensaun vitalísia. Obrigadu, señora Prezidente. Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, kompozisaun da meza, distintas e distintus deputadus sira hotu, no povu doben Timor-Leste. Parlamentu Nasionál, sexta lejizlatura, haksolok tebes tanba ohin ita bele to'o ona iha faze debate jeneralidade ba projetu de lei númeru 10/6.ª no projetu de lei númeru 11/6.ª, ne'ebé sai preokupasaun públiku nian durante tinan barak nia laran. Nune'e nu'udar proponente ida, ami sekunda deklarasaun sira ne'ebé deputadu sira ohin hato'o ona. No sei hato'o mós ami-nia pontu de vista ho baze lei inan nian hanesan. Haktuir ba Konstituisaun, artigu 56, númeru 1 no 2, seguransa no asisténsia sosiál, sidadaun hotu-hotu iha direitu ba seguransa no ba asisténsia sosiál tuir lei, no Estadu hola medidas konforme disponibilidade nasionál atu organiza seguransa sosiál nia sistema ida. Nune'e mós Konstituisaun, parte 2, direitus, deveres, liberdades no garantias fundamentais, iha artigu 24, númeru 1 no 2, lei restritiva, limitasaun ba direitu, liberdade no garantia sira bele halo de'it ho lei atu defende direitu ka interese seluk ne'ebé Konstituisaun proteje, no iha situasaun ne'ebé hakerek kedas ona iha Konstituisaun. No lei ne'ebé limita direitu, liberdade no garantia sira tenke iha duni karáter jerál no abstratu, labele hamenus dispozitivu konstitusionál sira-nia konteúdu esensiál, nia estensaun no alkanse labele iha efeitu retroativu, retroatividade. Artigu 16, númeru 1, kona-ba universalidade no igualdade. Sidadaun hotu-hotu hanesan iha lei nia oin, goza direitu ne'ebé hanesan no sujeita mós ba deveres ne'ebé hanesan. No ikusliu, Konstituisaun artigu 95, númeru 2, Parlamentu Nasionál nia kompeténsia própria, maka iha alínea J, halo deputadu sira-nia estatutu, no K, estatutu ba Estadu nia órgaun nia titulár sira. Tetu katak Timor-Leste nia polítika públika sira sei haklean nafatin dezigualdade sosiál, no sidadaun sira lakon sira-nia direitu báziku ba vida sosioekonómika, hodi bele alkansa moris di'ak. Nune'e nesesáriu tebes halo reforma ba lei sira ne'ebé kria kondisaun ba dezigualdade sosiál, maibé la hamenus sidadaun sira atu hetan seguransa jurídika ida ne'ebé aposta ba Estadu proteje sidadaun sira-nia direitu, no iha tempu hanesan atu bele iha ekilíbriu entre direitu no devér. Sidadaun hotu-hotu iha direitus no deveres, inklui titulares órgauns soberania sira atu halo ezersísiu hodi hetan ekilíbriu entre direitu no obrigasaun sira. Ami hakarak husik mensajen ida klara. Servisu públiku la'ós dalan ida ba priviléjiu, maibé responsabilidade ida ne'ebé buka aliña ho devér sosiál komún oioin. Projetu ne'e kontribui atu restaura konfiansa públiku iha instituisaun oioin Estadu nian, hodi elimina persepsaun oioin ne'ebé halo favoresimentu ba elite sira. Reforsa prinsípiu katak lei tenke serví moris di'ak ba ema barak nian, koletivu, la'ós interese individuál, hodi aplika tratamentu igualitáriu ba ema hotu, husi kedas eis-titulár to'o iha funsionáriu públiku baibain ida. Timor-Leste afirma ninia ideál demokrátiku ba sosiedade ida justa no inkluziva. Seguransa jurídika no estabilidade longu prazu evita prejuízu retroativu oioin, hodi garante katak benefísiu futuru nian sei adkire iha forma ida justa. Sidadaun sira sei hetan klareza no konfiansa iha ekidade no durabilidade husi sistema ne'e. De kualkér forma, projetu lei númeru 10 barra sesta no projetu lei númeru 11 barra sesta terseira, rua ne'e di'ak hotu. Tanba, em prinsípiu, hatuur duni justisa sosiál no halakon klase sosiál sira iha Timor-Leste. Nune'e ami hein distintus deputadu sira atu ita bele hola desizaun ida di'ak, loos no justu ba ema hotu iha rai doben ida-ne'e. Obrigada. Tuirmai, senhor deputado José da Cruz. Obrigadu, Prezidente. Respeitu ba ita-boot, hotu komponente meza, maluk deputadu no deputada sira hotu, audiénsia, povu maubere no bobere tomak. Señora Prezidente, uluk nanain ha'u hakarak kongratula Komisaun A, ne'ebé maka hamutuk ho entidades relevantes sira halo ona paresér ba projetu lei númeru 10 ho númeru 11. Maibé ha'u hakarak bolu ita hotu nia atensaun ba asuntu ida kona-ba serteza, seguransa jurídika no konfiansa no fiar ba Estadu. Ohin ita ko'alia kona-ba pensaun vitalísia, ema barak konsidera hanesan priviléjiu ida. Osan ne'ebé fulan-fulan selu nafatin ba sira ne'ebé servisu ona, hanesan eis-prezidente, eis-deputadu, ka eis-membru governante sira. Enkuantu povu servisu maka'as fa'an sira-nia produtu iha merkadu, susar tebes atu hetan duit ida. Projetu lei númeru 10 ho intensaun atu atende ka responde ba ezijénsia ne'ebé mak foin daudaun iha dia 15 até 19 ita Estadu enfrenta. Ida-ne'e hatudu ho klaru, tempu ba priviléjiu no pensaun mensál vitalísia hotu ona. Polítiku sira sei inklui iha sistema hanesan ho sidadaun hotu maka seguransa sosiál. Maibé, aleinde ke tópiku kona-ba pensaun sira, iha kestaun seluk ne'ebé importante tebes, ne'ebé ita presiza diskute, katak seguransa no serteza jurídiku ida-ne'e parese hanesan liafuan ne'ebé komplikadu, maibé signifikadu simples. Signifika fiar iha Estadu nia lei ka regra sira. Kompara karik hanesan iha futeból, molok jogu, ema hotu hatene regra sira iha kampu, regra sira, kampu iha limite, bola iha medida, no baliza sira iha rede. Se iha jogu nia laran, ema ruma muda regra sira, hasai baliza, muda bola nia medida, ka hatene katak bele uza liman fali, ema ida la fiar ona jogu ne'e. Hanesan mós akontese iha Estadu. Se Estadu muda regra sira arbiru de'it, la ho klareza, la iha ema ida mak fiar nia. Serteza legál garante katak regra sira metin, aliás buat ne'ebé mak ita-nia halo ka hetan ohin loron tanba regra ida permite. Se la prejudika bainhira iha regra foun, ida-ne'e garante katak ema bele organiza sira-nia moris la ho ta'uk katak buat hotu sei muda derrepente iha aban. Ezemplu ki'ik, wainhira ita halo komparasaun agrikultór ida hetan autorizasaun atu kuda batar. Nia servisu durante fulan ida tomak, se Estadu iha prosesu nia laran dehan, agora ita labele kuda tan. Saida mak agrikultór ne'e sente? Nia lakon buat hotu-hotu. Ida-ne'e mak akontese bainhira la iha seguransa no serteza jurídika, povu lakon konfiansa, no bainhira la iha konfiansa, la iha demokrasia, la iha ekonomia, la iha pás sosiál. No saida mak ida-ne'e iha relasaun ho pensaun sira? Ida-ne'e iha ligasaun tomak ho pensaun, tanba se Estadu muda regra pensaun arbiru de'it, aban-bainrua bele muda buat seluk. Saláriu, benefísiu, propriedade, rai, se ita muda lei ho ohin tanba vingansa, aban ema ruma bele muda lei seluk, tanba vingansa mós katak tanba konveniénsia. Lei sira la'ós brinkedu. Lei sira mak baze hodi organiza ema hotu nia moris. Se ita uza hanesan arma ódiu nian, nasaun tomak sei lakon. Proposta husi deputadu bankada Fretilin no PLP ne'e sériu, responsavel no justu, ida-ne'e hatete, sin, ita hotu, ita hakotu pensaun mensál vitalísia no priviléjiu sira. Sin, polítiku sira no povu sei iha sistema ida de'it, maibé ita sei halo ida-ne'e ho seguru, ho ekilíbriu, la'ós nakfilak ba polítika vingansa. Nune'e ita fó resposta klaru ba povu no joven sira. Ita hatudu katak Estadu bele muda, maibé ho dalan dignu, hodi respeita prinsípiu Estadu Direitu nian, ne'ebé sei kuda konfiansa entre povu no nia ukun-na'in sira. Projetu lei ne'e responde duni ba joven sira-nia ezijénsia. Ne'e hatudu katak polítika bele diferente, sira husu justisa, sira husu igualdade, no ita responde ho lei ne'ebé ita diskute daudaun ne'e. Maibé ita tenke garante katak sei la konfunde justisa ho vingansa. Mudansa ne'ebé dura mak ida ne'ebé hetan ho regra sira ne'ebé la metin, ho ekilíbriu no ho vizaun ba futuru. Seguransa jurídika bele parese hanesan liafuan iha leet, ne'e susar, maibé ita tenke hanoin katak ida-ne'e hanesan fiar belun ida ne'ebé sempre kumpre sira-nia liafuan. Estadu mós tenke sai belun konfiavel ida-ne'e ba nia sidadaun no parseiru sira. Señora Prezidente, señora, señór sira hotu, debate ida-ne'e la'ós kona-ba pensaun de'it, ida-ne'e kona-ba konfiansa. Se ita hakarak Estadu ida-ne'e forte, ita presiza povu, foin-sa'e sira no mundu tomak atu fiar ita-nia lei sira. Ikusliu, hodi ida-ne'e ami reforsa mensajen sira tuirmai. Ita hapara pensaun mensál vitalísia no priviléjiu sira hotu ona. Ema hotu hanesan iha sistema ida de'it iha rai ida-ne'e. Estadu nafatin sériu, estavel no konfiavel. Ida-ne'e mak ita bolu serteza jurídika, ida-ne'e mak garante demokrasia, ekonomia no dame. Obrigadu barak. Distintus deputadus, ohin ha'u hatete, ha'u fó liu iha parte bankada opozisaun, nune'e mós iguál tratamentu. Ne'e ka, ohin la iha nein ida hatete labele. Ne'e mak ha'u dehan liu iha ne'e, ne'e mós ha'u sei fó liu. Ne'e para justu. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta. Obrigada, señora Prezidente. Boa tarde, loron di'ak ba ita hotu. Señora Prezidente, ami hakarak fó ami-nia apresiasaun ba projetus de lei sira-ne'e, liuliu kaer ba tema ida relasiona ho justisa no igualdade. Ohin ita ko'alia kona-ba justisa. Justisa ne'e liafuan boot ida, maibé nia signifikadu simples. Katak tenke trata ema hotu hanesan. Problema mosu husi pensaun vitalísia mak ida-ne'e duni. Kria regra rua ne'ebé la hanesan. Ida ba povu, ida fali ba polítiku sira. I ne'e la'ós justisa, ida-ne'e naran priviléjiu. Saida mak ami defende simples tebes. Ema hotu-hotu la haree ba sira-nia pozisaun, tenke iha sistema ida de'it. Ne'e mak dalan úniku atu ita bele ko'alia kona-ba igualdade. La iha exesaun, la iha priviléjiu sira. Hahú agora, bainhira ema ruma sai deputadu, ou sai ministru, ka sai prezidente, sira sei iha sistema ida de'it ho ema hotu-hotu. Ita-boot sei ko'a ita-nia saláriu nu'udar kontribuinte fulan-fulan. No ikus mai, simu tuir regra sira ne'ebé hanesan. Ne'e katak la liu, la menus. Ita-nia sidadaun sira hakarak haree konsisténsia entre saida maka ita hatete no saida maka ita halo. I ami haree katak ho proposta ida-ne'e ita hatudu katak polítiku sira la'ós iha povu nia leten. Polítiku sira iha nivel hanesan ho povu. Sira iha regra hanesan, ida-ne'e restaura konfiansa no kredibilidade ba titulár no órgaun Estadu sira. I ita hanoin took, wainhira iha joven na'in-rua ne'ebé maka ida deside atu sai profesór, no ida seluk fali hanesan membru governu. I ba joven ida ne'ebé mak profesór, nia selu seguransa sosiál fulan-fulan. Ba membru governu mós nia selu fulan-fulan. Ho nune'e ita haree katak rua ne'e, bainhira to'o reforma, iha direitu ba tipu apoiu ne'ebé hanesan. I ami haree ida-ne'e mak justisa. Ita tenke para atu kria tan divizaun. Ita labele halo polítika ida sai hanesan jogu vingansa nian. Maibé, hatudu katak polítiku ou polítika nu'udar espasu ba responsabilidade. Justisa la'ós fó ho liman loos ida, no foti husi liman karuk. Justisa la'ós fó kastigu ba ema balun, no fó perdaun ba ema seluk. Justisa mak asegura katak la iha sidadaun primeira klase ka segunda klase. Ida-ne'e duni mak proposta ida-ne'e hatudu. Proposta ida-ne'e hatudu katak nia hakarak tau ema hotu iha sistema hanesan. Proposta ne'e mós hakarak hakotu pensaun, hakotu ka revoga pensaun vitalísia no priviléjiu sira. I proposta lei númeru 10 mós hakarak garante katak polítiku sira no povu sira moris tuir regra ne'ebé hanesan. Señores deputadus no maluk rona-na'in sira, povu doben Timor-Leste. Ami haree katak projetu lei ida-ne'e a favór tebetebes ba povu. Ida-ne'e a favór ba joven sira ne'ebé maka ezije igualdade. Ida-ne'e a favór mós ba demokrasia ida, ida ne'ebé ema hotu-hotu sura hanesan iha lei nia leten, iha lei nia oin. I ita mós konkorda ho proponente sira bainhira sira husu ita atu hili hamutuk dalan justisa loloos nian, dalan justisa ida ne'ebé mak simples, klaru, no hanesan ba ema hotu. Ne'e katak la iha priviléjiu ba ema ruma, i la iha exesaun mós. Ema hotu-hotu hanesan iha lei nia oin. Obrigada de'it, Señora Prezidente. Tuirmai, señora deputada Virgínia Nabelo. Não está. Ha'u hakat liu ba señora deputada Cristina Nuri Rebelo. Obrigada e boa tarde, señora Prezidente, ba kolegas deputadus sira hotu, povu Maubere. Foin-sa'e sira, estudante sira, traballadór joven sira, jerasaun foun maka hakilar ho forsa durante loron tolu manifestasaun hakotu pensaun vitalísia no priviléjiu sira. Iha mídia sosiál, iha kafé sira, iha eskola no universidade sira, joven sira husu: Tansá maka balun simu pensaun vitalísia tanba de'it sira uluk iha kargu polítiku, enkuantu povu tenke servisu sira-nia vida tomak no moris nafatin ho susar? Pergunta ida-ne'e lejítimu. Ida-ne'e kona-ba kestaun justisa nian. Joven sira la ta'uk atu ko'alia sai. Bainhira sira sente injustisa, sira hasa'e sira-nia lian. Ida-ne'e di'ak, ida-ne'e hatudu sidadania. Hatudu katak ita-nia povu iha futuru. Tanba joven sira ne'ebé ko'alia sai, ne'ebé partisipa, ne'ebé la nonook, mak joven sira ne'ebé defende demokrasia. Jerasaun ida-ne'e ko'alia direta. Sira la gosta diskursu mamuk. Sira la simu promesa ne'ebé nunka kumpre. Sira hakarak haree rezultadu. Sira hakarak haree asaun konkreta sira. Sira hakarak determina kedas loron ba diskusaun, mak ohin loron duni, no hakarak iha kedas projetu lei konkretu ida. Tanba ida-ne'e hatudu katak ita la'ós ko'alia de'it, ita atua. Projetu lei númeru 10, ne'ebé deputadu sira husi Fretilin no PLP introdús iha semana kotuk, hodi reprezenta ita hotu iha órgaun soberania ida-ne'e, hodi hetan entendimentu ida ho estudante sira-nia reprezentante. Projetu lei ne'e fó resposta ida ne'ebé klaru: hapara totál pensaun vitalísia no priviléjiu sira. Bele haree iha artigu husi projetu lei refere hatudu ida-ne'e mos loos. Ema hotu sei halo parte iha sistema pensaun ne'ebé hanesan. Agrikultór sira selu, profesór sira selu, vendedór sira selu, no polítiku sira sei selu. Hotu-hotu kontribui, hotu-hotu simu tuir regra ne'ebé hanesan. Ida-ne'e maka igualdade. No projetu lei ida-ne'e, ita hatete ba foin-sa'e sira: Ita-boot sira-nia lian ami rona ona. Ita la finje katak ami la rona protestu sira. No ita aprezenta resposta ida ne'ebé sériu, ekilibradu no justu. Sin, joven sira iha razaun atu ezije mudansa. No mudansa ho responsabilidade. Mudansa la'ós atua tanba hirus ka ódiu. Mudansa maka kona-ba harii solusaun sira ne'ebé funsiona ohin no aban. Se lei ida halo de'it tanba vingansa, ida-ne'e bele parese di'ak iha inísiu, Maibé ida-ne'e sei la dura. Projetu lei ida-ne'e hatudu diferensa ida-ne'e. Ida-ne'e kona-ba mudansa ho ekilíbriu. Ida-ne'e kona-ba hakotu priviléjiu sira. Ita hotu presiza komprende katak se ita hakarak futuru ida ne'ebé sólidu, mudansa sira tenke metin, klaru no justu. Ha'u hakarak dehan ho klaru, parabéns ba juventude Timor-Leste. Ita-boot nia forsa obriga polítika atu muda. Ita-boot sira-nia protestu mak loke debate ida-ne'e. Ita-boot nia lian importante no desizivu. Maibé sidadania ativa labele para iha ne'e. Ida-ne'e tenke kontinua. Ita tenke tau matan ba polítiku sira. La'ós de'it iha parlamentu ida-ne'e, maibé mós iha órgaun soberania sira seluk. Ita tenke tuir debate sira, akompaña desizaun sira, husu rezultadu husi rekursu ita-nian ne'ebé gasta, no ita tenke ezije responsabilizasaun. Tanba nune'e de'it maka ita sei iha nasaun ida ne'ebé lei no desizaun polítika sira la halo atu fó benefísiu ba ema uitoan de'it, maibé atu serví ema hotu. Señora Prezidente, ba maluk sira hotu, foin-sa'e sira-nia lian mak lori ita to'o iha ne'e. Ida-ne'e lori aten-brani no presaun. No ita, nu'udar polítiku no lejizladór sira ne'ebé responsavel, transforma ona lian ne'e ba asaun. Ho projetu númeru 10, ita hatudu katak Estadu bele rona, bele muda, no bele respeita povu. Ita hatudu katak polítika bele sériu no justu. Ita dehan ba foin-sa'e sira: Sin, pensaun vitalísia no priviléjiu hapara totál. Sin, polítiku sira sei iha sistema hanesan ho sidadaun hotu-hotu. Sin, ita halo mudansa ho responsabilidade. Ida-ne'e mak joven sira husu. Ida-ne'e mak ita hakarak no tenke entrega. Muito obrigada. Tuirmai, señór deputadu Romeu Moisés. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Ohin loron, iha uma fukun Parlamentu Nasionál ida-ne'e marka istória foun. Ha'u halo de'it pontu de vista ho intervensaun ne'ebé badak kona-ba proposta númeru 11. Ha'u mós hanesan proponente ida ne'ebé mak asina iha projetu ida-ne'e. Ohin loron, deputadu 65 tenke foti desizaun polítika. Atu ko'alia de'it hanesan ne'e. Proposta númeru 11, fokit husi abut, sa'e ba tutun. Sein rezerva. Proposta númeru 10, ko'alia badak de'it hanesan ne'e. Ema ida karik tesi iha kanotak. Tanba ne'e, deputadu sira tenke komprometidu, komitmentu ba desizaun ne'ebé mak foti tiha ona iha tempu loron hirak liubá. La presiza buka antena. Detik ida-ne'e duni, minutu ida-ne'e duni, oras ida-ne'e duni, ita foti desizaun polítika. Proposta númeru 11 mai atu halakon totál. La iha diskusaun. Prezidente, ida-ne'e mak ha'u-nia intervensaun badak. Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Virgínia Anabelo. Obrigada, señora Prezidente. Boa tarde ba ita-boot, Vise-Prezidente, kolegas deputadu sira hotu, no mós ba audiénsia tomak. Primeiru lugár, ha'u hanoin se bele karik ita fokus loos ba de'it projetu lei rua ne'ebé kolega sira hato'o mai iha debate ida-ne'e. Ita labele kahur bá-mai entre pensaun vitalísia ida-ne'e, ho fali pensaun ba veteranus ho nia regalia sira, ba fali estatutu, ba fali rejime seguransa sosiál ne'ebé mós iha nia lei rasik ba rejime kontributivu de seguransa sosiál. La iha nada a ver ho tan pensaun ba funsionáriu públiku, pensaun ba PNTL, FDTL, la iha nada. Ida-ne'e ita fokus ba de'it pensaun vitalísia ba polítiku sira, ba eis-deputadu sira, eis-membru do governu sira, eis-titulares sira. Segundu, projetu de lei ida-ne'e mós la'ós halo, liuliu iha proposta númeru, projetu númeru 11, la halo tanba iha ódiu vingansa. Tanba saida ha'u hakarak hatete hanesan ne'e, tanba no fim, maun boot Xanana mós sai hanesan eis-titulár. Ke nia mós sei la hetan priviléjiu ida husi estatutu ida-ne'e, lei ida-ne'e. I piór liután, maun Xanana mós la'ós hanesan, la rejistu hanesan veteranu, i nia sei la hetan buat ida husi pensaun ba veteranu sira. Entaun, se ita ko'alia ba justisa sosiál, ko'alia ba igualdade, se ita hapara buat ne'e husi ba oin, signifika ita nafatin husik hela dezigualdade ida ne'ebé akontese. Ne'e diskriminasaun boot. Se ita hakarak dehan tau justisa sosiál, hakarak igualdade, hotu-hotu ita hanesan, prontu ita hamoos husi ninia hun, ba to'o ba oin, hanesan ohin deputadu balu hato'o, ba to'o ita mate, ba to'o fim do mundo, ita hapus, ita apaga. Hanoin ida-ne'e mak justisa sosiál ida mais justu, para depois ita hatuur katak ita iha situasaun ida ke ita tenke prudente duni, liuliu haree ba Estadu, em termos de Estadu, ita iha presipísiu fiskál ne'ebé ita agora iha situasaun ke ita presiza duni osan, i osan ita labele gasta ba buat sira seluk, tenke fokus duni ba saida mak hanesan ezijénsia populasaun sira-nia hotu, ba saúde, ba edukasaun, ba seguransa sosiál, ba saida de'it maka sai preokupasaun povu ninian. Entaun, mai ita hamutuk ho ha'u-nia kolega sira, se ita hakarak konsensus, konsensus ita liu husi votu. I ami hein para depois, se ita hakarak duni iha justisa sosiál, ita hamutuk ita vota ba iha projetu de lei númeru 11 ninian. Hanoin ida-ne'e de'it, Señora Prezidente. Obrigada. Tuirmai, senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, Señora Prezidente i komponente da meza, senhores distintus deputadus, deputada sira, públiku tomak, povu doben Timor-Leste. Furak tebetebes bainhira ita rona diskursu sira, argumentasaun hosi proponente sira mai projetu númeru 10. Ha'u hakarak atu dala ida tan nu'udar proponente ba projetu númeru 11, atu afirma dala ida tan iha ne'e, hodi dehan katak, primeiru, lei pensaun vitalísia ne'e tanba uza kompeténsia própriu Parlamentu Nasionál nian, nu'udar ita-boot sira sita iha ita-boot sira-nia komentáriu sira, maka iha primeira lejizlatura hamosu lei pensaun vitalísia ne'e ke CNRT la iha laran. Pergunta sira ohin dehan ne'e injustisa ka la injustisa ba públiku ne'e loloos, autór lei pensaun vitalísia ne'e esplika ba povu. CNRT, kuandu iha 2007 moris, ninia kampaña eleitorál, ninia kompromisu eleitorál ida maka halakon pensaun vitalísia. Antes ida-ne'e, prezidente do partidu CNRT, kuandu altura nu'udar Prezidente da Repúblika, nia uza nia direitu de veto hodi veta lei pensaun vitalísia. Maibé ita hotu hatene katak lei ne'e tenke lori mai Parlamentu, bainhira Parlamentu konfirma ninia votus, é obrigatório konstitusionalmente Prezidente da Repúblika tenke promulga. Ne'e para públiku hatene. Segundu, tanba atu kumpre kompromisu eleitorál ne'e maka kuandu iha CNRT ninia ukun tenta ho esforsu másimu hodi haree ba argumentu sira furak-furak ne'ebé ohin ita-boot sira ko'alia kona-ba seguransa jurídika, buat hotu-hotu, hodi ita pondera instituisaun Parlamentu ida-ne'e nu'udar órgaun soberanu, órgaun do Estadu, hodi labele konsege halakon, hodi partidu CNRT pondera uitoan ninia kompromisu ne'e, hodi hetan konsensu ida para bá halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia iha 2017. Ha'u hanoin ne'e bankada Fretilin mós envolve iha laran para depois ita halo alterasaun ne'e. Maibé, sirkunstánsia ohin loron rekomenda katak alterasaun ne'e la'ós mak respostas ba ezijénsias públika kona-ba justisa sosiál, kona-ba igualdade ne'ebé mós konsagra iha prinsípiu sira ne'ebé konsagra iha Konstituisaun da Repúblika. Ha'u mós hakarak atu hatete dehan katak dala ida tan, iha kampaña eleitorál 2023 ninian, kontinua konsisténsia e uma kompromisu eleitorál atu halakon lei pensaun vitalísia. I tradús kompromisu eleitorál ida-ne'e ba iha programa nonu governu konstitusionál ninian para hodi haree, dezenvolve diskusaun, loke komunikasaun ba instituisaun Parlamentu ida-ne'e nu'udar instituisaun Estadu nian, para depois ita bele sai ho solusaun ida, konsensu, hodi dignifika instituisaun ida-ne'e, dignifika povu hotu-hotu, dignifika mós sira ne'ebé maka sai ona benefisiáriu ba ida-ne'e, hodi hasa'e sira-nia dignidade. Maibé, ida-ne'e mós talvés la'ós respostas ba públiku, la'ós mós respostas ba kolega sira bankada opozisaun nian. Ha'u sei lembra iha dia 17, kuandu bankada parlamentár sira atu hasoru malu ho estudante sira, reprezentantes do estudantes, ne'ebé sira mós mai nu'udar reprezentante do povu ho sira-nia ezijénsias ida. Ha'u tenta nu'udar negosiadór husi bankada do governu nian, tenta atu lori ita hotu-hotu ba aposta iha sentidu de Estadu, hodi la ko'alia nu'udar bankada de governu, mas ko'alia atu haree tanba difikuldades, valores, prinsípius sira ne'ebé ita-boot sira rasik konsagra iha Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé mós partidu CNRT tenke rekoñese ida-ne'e dehan katak la envolve iha hakerek Konstituisaun da Repúblika. Hodi haree ba dignidade Estadu ida-ne'e. Hodi haree ba dignidade órgaun soberania sira-ne'e. Maibé, kolega sira husi bankada opozisaun hatete katak la kusta buat ida, loron ida rua ita bele halo kedas. Mas ami mós haree katak projetu sira-ne'e rezervadu mai kedas ona. Hosi. Hodi nune'e, ho konsistensiamente ami aprezenta dehan katak ami konsisténsia atu halakon pensaun vitalísia, la'ós de'it halakon ida atu tesi iha kanotak, maibé halakon totál ho ninia retroativu, ba kotuk. Tanbasá? Tanba ami hanoin katak ho ami-nia projetu ida-ne'e atu foti fila fali dignidades ba líder sira ne'ebé mak funu durante tinan 24 ne'ebé lidera Estadu ida-ne'e. Maibé depois tanba iha polítika públika ne'ebé atribui la'ós sira-nia kulpa. Sira nu'udar sidadaun, nu'udar povu, nu'udar mós ne'e hotu ne'ebé atribui sira bele hetan, maibé hosi ida-ne'e, atribuisaun ida-ne'e, sira hetan insultu sosiál ida ne'ebé boot tebes hosi loron ba loron. Tanba de'it lei ida-ne'e. Entaun, ami mai para atu halo saida? Atu foti fila fali sira-nia dignidade iha justisa sosiál. Atu proteje valores kulturais sira. Hodi hanoin katak Saida maka akontese? Em vez de ita mai iha ne'e hodi halo lei ida para ho razaun sira seguransa jurídika, para depois ha'u ohin loron mai deside katak halakon, mas depois ha'u liu tiha ne'e tanba ha'u ezerse tiha ona mandatu ida ka rua, ha'u nafatin goza ida-ne'ebá, para depois só jerasaun ida futuru mai para ser governantes mak depois la hetan i ita bele bá. Lalika kahur lei seguransa sosiál kontributivu ho lei pensaun vitalísia. Lei seguransa sosiál kontributivu nu'udar produtu ida ita hotu-hotu nian, Parlamentu Nasionál ho vontade hotu, iha 2016 ita hasai ona lei ida, lei seguransa sosiál kontributivu. Ohin, ezijénsia públika ninian atu husu, ita ho vontade ka lae, vontade populár atu fó respostas ba ezijénsias públika, atu hatuur justisa sosiál ba ida-ne'e hotu. Tanba ne'e maka Konstituisaun la fó espresamente katak tenke hamosu lei de pensaun vitalísia. Mas primeira lejizlatura, ho ninia kompeténsia eskluziva iha artigu Konstituisaun 95 para atu bele halo lei ne'e, maka sesta lejizlatura iha uzu de kompeténsia eskluziva ida-ne'e halakon lei pensaun vitalísia retroativa. Para fó respostas ba povu. Obrigadu. Liu ha'u fó. Agora sorin liu mós fó iguál tratamentu. Ne'e mak justisa. Ha'u mak dirije tuirmai señór deputadu Armando dos Santos. Di'ak, obrigadu ba tempu. Hanesan ohin ita-nia kolega deputadu sira afirma buat barak ona. Ohin oportunidade ida-ne'e mós ba Partidu Demokrátiku atu afirma katak revogasaun ne'ebé ida-ne'e interese ba Estadu no povu. Atu redús presaun finanseiru ne'ebé iha indikasaun katak iha tinan hirak liumai ita sei iha problema ba fontes reseitas públikas hodi sustenta ita-nia despeza Estadu nian. Segundu, osan ne'ebé pensaun vitalísia iha tempu ona para ita bele halo mudansa, hodi ne'e ita bele reforsa fali ba ita-nia investimentu ne'ebé produtivu hodi estimula ita-nia kresimentu ekonómiku, kriasaun empregu, no hadi'a populasaun nia moris. Hanesan ohin ita-nia kolega deputadu sira balu aprezenta katak proposta rua ne'e ita bele harmoniza, maibé depois de ami haree nia be konteúdu ho nia títulu, iha diferensa boot ida. Portantu, hanoin katak ida-ne'e la iha dalan para ita bele halo harmoniza. I ikus, ha'u hakarak hatete de'it katak Partidu Demokrátiku em inísiu wainhira hamosu lei pensaun vitalísia iha 2006 to'o no mós 2017, Partidu Demokrátiku altura ne'ebá ita be, ha'u bele dehan katak CNRT seidauk rejistu hanesan partidu ida. I altura ne'ebá Partidu Demokrátiku hola nia desizaun walkout husi be lei ida-ne'e. Tan ida-ne'e mak ami hatete katak la iha ona tempu para ita bele kontinua ho lei ida-ne'e, ita tenke revoga totalmente, hodi bele ho orsamentu ida-ne'e ita bele sustenta ba ita-nia povu, no mós bele ba fó solok ba povu ita, nasaun ida-ne'e. Obrigadu ba tempu. Tuirmai, señór deputadu Natalino dos Santos. Sin, obrigadu ba tempu. Boa tarde ba señora prezidente, meza, kolega distintus deputadu, povu amadu Timor-Leste, povu doben Timor-Leste mak ha'u respeita. Ohin tempu ida furak tebetebes ba ita hotu, ba povu Timor-Leste, atu rona resposta ida ne'ebé ke sira hein tempu naruk. Sai hanesan problema sosiál boot ida ne'ebé durante ida-ne'e sira hein. Iha ne'e iha proposta rua, proposta númeru 10, projetu númeru 10, ita bele dehan katak projetu ne'e mai só halo alterasaun. Altera ba númeru, artigu 10 de'it, hatudu katak bahasa karik dehan setengah hati. Iha proposta ne'e mós, projetu ne'e mós halo hela dezigualdade ba kargu polítiku sira. Sira ne'ebé uluk lei ne'e aprova mós simu nafatin, maibé kargu polítika foun sira ne'ebé atu mai ba futuru mak sofre. Entaun, kria hela dezigualdade ba kargu polítiku sira. I se lei ida proposta númeru 10 ne'e maka pasa, tinan-tinan 5 milhões sei sai nafatin. Entaun, ita labele halo poupansa ba Estadu, tanba iha argumentus, diskursus segunda i tersa, dehan katak sustentabilidade finanseiru, precipíciu fiskál nasaun atu monu ona ba rai-kuak, i se lei ne'e pasa tinan-tinan sira tuur de'it iha uma, simu nafatin 5 milhões. I proposta númeru 11, simu vontade povu nian, simu aspirasaun povu nian. Tanba ita deputadu eleitu husi povu, nu'udar matan-tilun povu nian, i rona povu nia halerik, povu nia aspirasaun, povu nia vontade, hodi introdús, tanba kompeténsia i deputadu nian, hodi introdús, atu fó responde ba povu nia halerik, povu nia hakarak, povu nia vontade, ho nune'e mosu proposta projetu númeru 11, iha ne'ebá hatete katak revogasaun ba lei pensaun vitalísia no mós eis-titulár sira. Ida-ne'e mak justisa ne'ebé justu. Tanbasá mak ita hakarak hamosu ida-ne'e? Porque ita haree ba intereses do Estado. Intereses do Estado. Estadu ne'e harii husi ne'ebé? Harii husi vontade povu nian. Ita ne'e reprezenta sé? Reprezenta povu. Se wainhira reprezenta povu, rona vontade povu nian, povu nia aspirasaun, ida-ne'e mak ita defende intereses do povo. Tanba povu mak harii Estadu ida-ne'e. Povu mak luta terus hodi harii povu ida-ne'e. Entaun, proposta ida-ne'e atu fó resposta klaramente ba povu, ho nune'e ita bele sai husi insultus. Ita bele dehan katak lei ida-ne'e atu haplakon buat ida korrupsaun. Se lei ne'e eziste, ita konsidera lei ne'e korrupsaun legál. Tanba tuur de'it mós simu osan. Tanba ida-ne'e justu ba ita nu'udar deputadu atu bele hamutuk i deside tuir vontade povu nian. Agora, ita dehan katak la iha serteza jurídiku, la iha seguransa jurídiku. Ha'u sente orsida to'o iha espesialidade, ita atu haree, ita atu diskute kona-ba nia espesialidade. Maibé agora, ita tenke haree kona-ba loos ka lae, bele ka lae, órgaun ida, órgaun soberanu, Parlamentu Nasionál, ne'ebé Konstituisaun fó kompeténsia ba nia. I artigu 92 fó kompeténsia ba Parlamentu Nasionál iha funsaun tolu. Ida, lejizladór atu halo lei, i agora tenke halo lei. I segundu, ita tenke foti desizaun polítika, tenke foti duni desizaun polítika em nome do povo. I terseiru, fiskalizasaun. Tanba durante ne'e, parte ida husi fiskalizasaun haree katak lei ne'ebé ita prodús la fó efeitu ba povu ho rai ida-ne'e, entaun fila fali ba ita-nia kompeténsia nu'udar lejizladór atu lejizlar i ita foti desizaun polítika. Tanba artigu 92 fó dalan ba ita. Ida-ne'e mak ita ko'alia. Agora iha okaziaun ida-ne'e ha'u hakarak apela katak às vezes ita-nia aman veteranu sira dehan hanoin katak se ita halo revogasaun totál ba lei pensaun vitalísia sei afeta ba veteranu sira, lae. Veteranu sira iha lei própria, Estatutu dos Veteranos ne'ebé konsagra tiha ona imi-nia direitu. Hakarak apela ba aman veteranu sira, maun sira, kompatriota sira, kamarada sira, rona karik katak desizaun ida ami foti atu halo revogasaun totál, sei la afeta ba imi-nia direitu ne'ebé iha. Agora ita ko'alia kona seguransa sosiál, lei própria iha tiha ona, seguransa kontributivu iha tiha ona. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan, proposta númeru 11 ne'e hasai husi bolsu sorin, tau fali ba bolsu sorin, haree husi nia títulu ne'e. Iha ne'e mak diferensa sira-ne'e. Maibé projetu númeru 11 ne'e, além de halo justisa sosiál ba povu, i halo mós justisa sosiál ba kargu polítiku sira ne'ebé ezerse sira-nia funsaun iha pasadu, no mós ba iha futuru. Ida-ne'e mak justu. Tanba lei ne'e atu fó justisa ba ema hotu. Tanba ida-ne'e iha baze para ita diskute i aprovasaun. I ha'u fiar katak maioria sei vota a favór. Se karik ita hotu vota a favór ba proposta númeru 10, ne'e setengah hati ba povu. Ita halo tuir setengah hati de'it, ne'ebé lakohi. Tanba ida-ne'e ha'u haree númeru 11 ne'e mak lei ida ke presiza aprova, atu responde vontade povu nian, i do vontade ita hanesan polítiku, atu ezerse ita-nia funsoens em nome do povo, em nome da nação. Obrigado, Senhora Presidente. Tuirmai, señór deputadu Firmino Taeki. Obrigadu, Prezidente. I meza, distintu deputadu sira hotu mak ha'u respeita, i povu Timor-Leste tomak mak rona debate ida-ne'e. Ha'u-nia hanoin ne'e ha'u sekunda de'it ami-nia prezidente bankada CNRT nian, ne'ebé ohin ko'alia kle'an tiha ona. CNRT nia kompromisu eleitorál ne'e, dehan tenke halakon lei pensaun vitalísia duni, kuandu kaer ukun. Ne'ebé tinan 5 nia laran ne'e, tenke hasai duni lei pensaun vitalísia. I liga tan ho ezijénsia estudante sira-nian, hafanun duni CNRT ne'e atu halakon duni pensaun vitalísia ida-ne'e. Ne'ebé bankada governu, ami apoiu totál projetu númeru 11 ne'e, atu vota a favór, atu halakon duni, atu vantajen ne'e ba ema hotu. Ne'ebé la'ós CNRT maka kria lei pensaun vitalísia ida-ne'e. Ne'ebé CNRT kompromisu tenke halakon duni. Ida-ne'e maka ami-nia kompromisu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o. Obrigadu, Prezidente. Tuirmai, señór deputadu Manuel Noronha. Obrigadu ba oportunidade. Lau Prezidente do Parlamentu Nasionál, meza, mak ami respeita, distintu deputadu sira hotu, prezidente bankada lima, haat, mak ami respeita, média, no povu Timor-Leste tomak, maka ami respeita, estudante sira, juventude, no parseiru sira hotu, maka ami respeita, i boa tarde ba ita hotu. Primeiru, em nome bankada Partidu Demokrátiku, apresia no fó kongratula ba Komisaun A, ne'ebé maka durante ne'e loron hira nia laran hala'o ona audiénsia ho entidade hotu, hodi hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak ba projetu de rezolusaun rua ne'e. I ohin ba husi komisaun aprezenta mai iha plenáriu atu ita bele hola desizaun ne'ebé maka fó rezultadu di'ak ba projetu rua ne'e. I antes ida-ne'e husi bankada Partidu Demokrátiku, ha'u rasik no kolega seluk mós hato'o hela iha média katak ami hein bankada boot rua ne'e ida ne'ebé maka prontu para atu hola desizaun ba lei pensaun mensál vitalísia. Maibé ohin nia rezultadu ikus ona ba loron ida ohin atu ita hola desizaun ne'ebé mak klaru. Tanba ida-ne'e, em nome bankada Partidu Demokrátiku, ho votus neen maibé ami a favór sein rezerva ba lei, projetu lei númeru 11/6/3. Ho objetivu katak tenke hasa'e rendimentu ekonómiku ba populasaun, povu. Tenke hadi'a povu nia moris. Tenke hadi'a nasaun ida-ne'e ho dignu. Tenke identifika, tenke fó dignidade ne'ebé mak di'ak ba povu tomak iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e, ami kaer nafatin ami-nia prezidente Partidu Demokrátiku nia prinsípiu, nia moto hatete katak ami-nia dignidade la boot liu dignidade nasaun no dignidade povu ninian. Ho ida-ne'e, ba bankada Partidu Demokrátiku fó votus maioria ba projetu lei ida-ne'e. Ami la iha rezerva atu apoiu ba lei nomor 11, hodi halakon totál lei pensaun vitalísia iha períodu ida-ne'e ba oin. I atu hatete katak hanesan deputadu foun, hakarak halo buat foun ba rai ida-ne'e. Agradese ba juventude sira-nia inisiativa. Mak ne'e de'it, obrigadu. Distintus deputadus, oras hatudu 13:18, ita sei iha deputadu na'in-tolu mak rejista iha ne'e atu intervein. Ha'u la iha pedidu para segunda volta para 3 minutos, ne'ebé ha'u husu autorizasaun plenária ida-ne'e ita kontinua to'o votasaun hotu ba jeneralidade, mak ita bá almosa i ita sei fila hikas às 3 para haree ba espesialidade. Ne'ebé ha'u husu autorizasaun, sei iha deputadu Virgílio Pereira, deputada Carminda ho deputada Maria Gorumali Barreto. Sei hakarak intervein ou retira? Ha'u husu para pronunsia, halo favór. Ha'u retira, Prezidente. Os outros dois também retira? Ha'u mós retira, Prezidente. Obrigada. Ha'u mantein intervensaun. Obrigada. Entaun, deputada Maria Gorumali Barreto, ikus liu, molok ita atu vota, halo favór. Obrigada ba Señora Prezidente, i ha'u direta kedas, i boa tarde. Ha'u-nia respeitu ba ita-boot, ba kompozisaun meza, no mós ba karus distintus deputadu sira, ba rona-na'in Rádiu Parlamentu Nasionál, no alin estudantes universitáriu Timor-Leste tomak mak ha'u respeita. Tuirmai ha'u primeiru hakarak apresia ba relatóriu paresér Komisaun A nian, ne'ebé maka mai ho konkluzaun, ne'ebé maka husi projetu lei rua ne'e mai ho konkluzaun ida ne'ebé maka klaru tebes. Maibé iha ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, ha'u primeiru atu haree ba iha projetu de lei númeru 10 barra sesta, kona-ba regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania, iha relatóriu paresér Komisaun A nian ne'e, iha ne'ebá nia konkluzaun ne'e rekomenda klaru, i katak rejime jurídiku ne'e la iha dalan atu halo atribuisaun ba iha lei rejime seguransa sosiál, rejime kontributivu seguransa sosiál, tanba lei ne'e aplika ona iha lei númeru 12 barra 2016. I segundu, ita ko'alia kona-ba injustisa sosiál i dezigualdade, ha'u hakarak atu dehan katak lei ne'e mai kedas iha primeiru lejizlatura, maka hakerek lei ida-ne'e rai hela iha Estadu Timor-Leste. I bankada CNRT eziste iha Parlamentu Nasionál ne'e lei pensaun vitalísia iha tiha ona. I CNRT firme iha ninia programa, iha tinan 2017 konsege halo alterasaun. Ne'e hatudu firmeza ne'ebé maka CNRT iha. Projetu lei númeru 11 barra sesta, ha'u hakarak atu dehan katak projetu lei númeru 11 barra sesta, terseira, ne'e la iha ódiu vingansa ida. Ne'e ha'u hakarak atu dehan katak la iha ódiu vingansa, tanba se lei ida-ne'e orsida aprova, maka nia pasa, tama entra em vigor, inklui maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, mós ex-titulár, nia mós hetan hotu. Tanba ne'e maka ha'u rejeita kuandu kolega sira balun dehan katak ita halo lei ódiu vingansa, ne'e husu deskulpa, ne'e la iha ódiu vingansa ida. I ha'u sai mós hanesan proponentes ba iha projetu de lei númeru 11 barra terseira, tanba ita hotu-hotu hatene katak, tanba projetu de lei ida ne'ebé mak lei pensaun vitalísia iha kria injustisa sosiál, tanba ida-ne'e maka Projetu de lei númeru 3, númeru 11 sai, ha'u sai proponentes tanba atu halakon pensaun vitalísia iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hato'o katak dala ida tan, mai ita hotu kontribui ita-nia votus hodi apoiu ba iha projetu lei númeru 11 barra sesta. Obrigadu barak, Señora Prezidente. Distintus deputadus, ita termina ho inskrisaun ne'e ba debate na jeneralidade. Ne'ebé, espera, kalma. Agora ita-boot sira hamlaha ona. Ita sei vota ida-ida, ita vota ba proposta rezolusaun PGL númeru 10, sorry, não é rezolusaun, barra sesta terseira. I depois mak ita sei vota ba PGL númeru 11 barra sesta terseira. Ne'ebé ita vota uluk ba númeru 10. Prepara kartaun ba vota. Quem vota? Eu não sei se tem os cartões. Hã? Balu sai ka? Entaun toka sinu bolu. Ha'u husu ba bankada ida-ida, haree ba nia deputadus ne'ebé falta. Se kompletu ona, ita ba votasaun na jeneralidade. Distintus deputadus, prepara kartaun ba vota. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba PGL númeru 10 barra sesta terseira, a favor 22, kontra 38, abstensaun ida. Ne'ebé PGL númeru 10 la pasa. Ita agora prepara ba vota ba PGL númeru 11 barra sesta barra terseira. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Kalma, labele ribut. Obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba PGL númeru 11 barra sesta terseira, a favor 61, kontra 0, abstensaun 0. Ne'ebé PGL númeru 11 pasa iha jeneralidade. Espera, ha'u iha proposta ida. Espera, seidauk bá almosa lai. Tuirmai, ha'u husu ba plenária distinta ida-ne'e. Espesialidade halo hotu iha plenária ka haruka ba komisaun? Entaun, orsida mai mak ita vota ba hatún ba komisaun ka iha ne'e ita sei deside, tá bem? Bom almoço ba hotu-hotu, ita fila fali 3 horas. Pode ser? Não. 3 horas ita fila hikas. Muito obrigado, bom almoço para todos. Ba 65 deputadus ne'ebé vota a favór ba projetu númeru 11. Obrigadu.